topics from, how to read to early childhood education, how to help your children, to different topics. And this topic, I'm glad to welcome you all for parenting for the future. And so I'm going to invite you a very special guest. And this guest is actually my own coach. And Mr. Justin Footed. Justin Footed is originally from Perth, and he is a multi-talented, a life-loving person. Very passionate about everything that he does in his life. And he has two wonderful children, and I have the privilege of knowing them, and how he actually, and I've been to his home and see how he actually have a conversation with his children and what plans he has for the future. Originally, he's a success coach. He works with people from different backgrounds. He's a musician. He's a saxophone player. He's a boxer, internationally acclaimed boxer, and he's now helping corporate world CEOs, different people from all over the world come to him and get their strength back. I would say their energy back, their physical, emotional, and mental health back, so that they can go and perform in their own lives. So I am very glad to invite here Mr. Justin Footed and his wonderful son, Sunny. Hello, Sunny. Yeah. Hi, Mohan. Hi, Justin. Just to say hi, and I'm going to invite Pusin here. Pusin can help us to say, because there are parents who would be happy if there is a Myanmar translation is also available. Okay. So Pusin, whatever I said, yes, please go ahead. အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်ကျမတို့ Brainworks Tool My Myanmar School ကျောင်းနေရနေပြီးတော့ကျမတို့လစဉ်မှာမိဘတွေပေါ့နော်ကျမတို့မိဘတွေအတွက်အဘိုးသူရရစီနဲ့ knowledge sharing webinar တွေကိုအမြဲတမ်းစီစဉ်ပေးလျက်ရှိပါတယ်ရှင်ကျမတို့ကလေးတွေရဲ့ပေါ့နော်စာဖတ်ခြင်းရဲ့အရေးပါပုံတွေကနေတစ်ဆင့်ပေါ့နော်အခုဒီနေ့လိုမျိုးဒီနေ့ကျမတို့ sharing လုပ်ပေးမယ် parenting for the future ဆိုတဲ့ခေါင်းစဉ်လိုမျိုးပေါ့နော်ဒီ parenting နဲ့ဆိုင်တဲ့အကြံဉာဏ်လေးတွေပေါ့နော်ဒါမျိုးတွေဒီကျမတို့လစဉ်ပြုလုပ်ပေးလျက်ရှိပါတယ်ရှင်အဲ့တော့ဒီနေ့မှာတော့ကျမတို့ရဲ့မိဘများပေါ့နော်ဒီနေ့ကြွရောက်လာတဲ့ဒီ webinar ကိုတက်ရောက်လာတဲ့သူတွေအားလုံးအတွက်ကျမတို့ Mr. Justin Footed ကိုကျမတို့ဖိတ်ခေါ်ထားပါတယ်ရှင် Mr. Justin ကဆိုလို့ရှိရင်တော့လေသူကmusician လည်းဖြစ်ပါတယ်ပြောချင်တယ်ပေါ့နော်ဂီတပညာရှင်လည်းဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါအပြင်သူက boxing လည်းထိုးပါတယ်ဒါအပြင်အခုလက်ရှိမှာတော့ပေါ့နော်ကျမတို့ဒီအနေနဲ့ရရကရှိတဲ့စီးပွားရေးခေါင်းဆောင်တွေပေါ့နော်စီးပွားရေးပညာရှင်တွေကနေပြီးတော့မှသူတို့ဒီ training တွေပေါ့ Mr. Justin စီမှာ training တွေပေါ့ယူပြီးတော့မှသူတို့ရဲ့ဒီစိတ်တော့ခန္ဓာကိုခွန်အားတွေရအောင်လို့ပေါ့နော်ပြန်ပြီးတော့မှသူတို့ဒီ training တွေကိုလည်းသူကလေ့ကျင့်ပေးလျက်ရှိပါတယ်ရှင်လက်ရှိမှာတော့လေဟုတ်ကဲ့ Yeah, thanks Pusin. Actually I'll go to Justin. Justin, nice to have you here once again. And it's a privilege of, for me to know you. I know you for the past 5 years. Mm-hmm. And I worked closely with you for the last 2 years. And every time I spoke to you, or every time you give me an experience of your mountain bike riding to four-wheel drive to some unknown places, crossing 100 rivers and so on and so forth, like you are a life-loving person. And we will say for our audience, please introduce, tell me your background and how do you end up in what you're doing right now. Sure, Mohan. Well, as you know, I'm a success coach, and what I do, I specialize in empowering men within the corporate world to bring out the best and, maximize their true potential, whether it's physically, socially, financially, emotionally. And here we are. Right. So you were from Perth originally, right? And you were originally from Perth, yes, in Australia, now residing in Chiang Mai, Thailand. Right. For the last 8 years. Yes, I know you were coaching. First of all, you are a boxer, and I've seen some beautiful photograph of videos of you playing saxophone,
And what is tell me about your background in boxing, and how do you could start coaching young children to boxing international championships. So yes. yeah. I have a background in the elite sports in terms of boxing. I used to be a champion boxer. I used to represent my country overseas, winning gold medals. Further down the track, I became a trainer, a coach, a boxing coach, and I trained kids all the way up to world champions all around the world. And yeah, so I've been to the pinnacle of boxing. I was a promoter, a matchmaker, a trainer. I've done the whole circle in boxing. Wow, lovely. That's another world. Maybe there's a point of time I'll invite you to a school to teach some, workshop on boxing. Yes. One day, definitely. I will be, very happy to invite you. So, what would make you to come and help, older adults like corporate world, to help them to coach them? What made you like why, and especially you help men, you said. So how do you specifically? That's correct. Using the same philosophies used to create sporting champions, I'm able to help help men achieve greater success throughout their life's journey. What we find is that most men who are successful in one part of their life, whether it be business, are not so successful in other parts of their life. So I come together with those men and we try and work out how we can improve and have greater success throughout their life's journey. Right. Yeah. Awesome. Yeah. Well, Puzin, yes, you can come in. Yes. ဟုတ်ကဲ့ပါရှင်အခုကျမတို့ပေါ့နော် Mr. Justin ကနေပြီးတော့သူ့ရဲ့ဒီ background ပေါ့နော်သူ့ရဲ့အကြောင်းလေးကိုပြောပြသွားပါတယ်ရှင်သူကတော့တကယ်ပေါ့နော် champion boxer တယောက်ဖြစ်ပါတယ်သူ့ရဲ့ဒီပေါ့နော်သူကိုယ်တိုင်က champion boxer တယောက်ဖြစ်ပြီးတော့သူကလေးတွေကနေပြီးတော့ဒီလူကြီးတွေအထိပေါ့နော်ဒီ boxing နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီလက်ဝဲနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှသူသင်ကြားပေးပါတယ် training ပေးပါတယ်သူကိုယ်တိုင်က champion လည်းဖြစ်တယ်သူကကလေးတွေကနေပြီးတော့လူကြီးတွေအထိကိုလည်းသူကအဲ့ဒါကတော့သူ့ရဲ့တခုပေါ့နော်သူလုပ်တဲ့အလုပ်တွေကတခုပေါ့အဲ့ဒီကနေပြီးတော့မှတဲ့ကျမတို့အခုလက်ရှိသူအလုပ်လုပ်ကင်နေတဲ့ဒီပေါ့နော်နိုင်ငံတဝန်းမှာရှိတဲ့ဒီစီးပွားရေးပညာရှင်တွေကိုသူပေးတဲ့လေ့ကျင့်ပေးတဲ့ဒီ training တွေကိုဘာလို့သူလုပ်ဖြစ်တာလဲလို့မေးပါတယ်ပေါ့နော် Mr. Moore မေးပါတယ်အဲ့ခါမှာ तू ကဘာပြောလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့လေ तू ကခုနတုန်းကပေါ့နော် तू ဒီ boxing ထိုးတဲ့ချိန်မှာအသုံးပြုတဲ့ तू အသုံးပြုတဲ့ဒီ same တူညီတဲ့ဒီနီးပညာပဲပေါ့နော်နောက်တစ်ခါစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာခံယူချက်တွေကိုပဲအသုံးပြုပြီးတော့တဲ့ तू ကဒီစီးပွားရေးပညာရှင်တွေကို तू ကလေ့ကျင့်ပေးတယ်ဟုတ်ပြီဘာလို့လေ့ကျင့်ပေးရလဲဆိုတော့တဲ့ तू ကတွေ့ပါတယ်ပေါ့နော်ဘယ်လိုပဲဖြစ်ပေါ့နော်အထူးသဖြင့်ယောက်ျားလေးတွေပေါ့ man နေမှာတဲ့ तू ကစီးပွားရေးမှာအောင်မြင်နေဆိုလို့ရှိရင်သူတို့စီမှာတခြားဟာလေးတစ်ခုပါပေါ့နော်သူတို့မှာ balance မဖြစ်တာလေးကိုတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့အဲ့လိုမျိုးစီးပွားရေးပညာရှင်ကြီးတွေမှာ तू ကစီးပွားရေးလည်းအောင်မြင်မဲ့အဖက်ကပေါ့နော်ငါပြောကျမ်းမာရေးဘက်ကဖြစ်စီအခြားသောဘက်ကနေပြီးညီမျှအောင်မြင်အောင်လို့သူကဒီလေ့ကျင့်ပေးတဲ့သင်တန်းပေးတဲ့လေ့ကျင့်သင်ကြားလေ့ကျင့်ပြီးတော့မှသင်တန်းတွေကိုစီစဉ်ပေးပါတယ်ပေါ့နော်ခုနကသူ boxing ထိုးတဲ့အချိန်မှာသူအသုံးပြုတဲ့ခံယူချက်တွေနည်းစနစ်တွေအဲ့ဟာတွေကိုအခြေခံပြီးတော့ပဲသူကဒီဟာကို develop လုပ်ထားတာပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကိုသူလက်ရှိလုပ်ကိုင်နေပါတယ်လို့ပြောသွားပါတယ်ရှင်Yeah, thanks, Puzin. My first time when I met Ba, I always have these questions, the people that I meet. So I asked Justin one time, Justin, what is your, what do you call this as your life's mission, or the most favorite, most passionate thing that you have in your life? And he said to me, it's very, very, I have never heard anything saying that, and especially the number of people that he's working and the conversations he has around the world and people that he's meeting and hearing their problems, giving their solutions. With all these things around, he said to me, the most important thing for me is my two sons, and I have to raise them more than what I am capable of, I want to make them better than who I am. And that's Justin said to me, and that was actually a very new answer to me. And that's the point, and after that, and I see him, last 2 years, I go with him and I see everything he does.
he has the channel, Footed Boys, of what his sons are doing, and also his own business channels. And so my question to you, Justin, what is the logic, why did you answer, why your sons are most important to you than anything else that you do in the world? Well, great question, Mohan. I've got to say, I was lucky enough that before I had my children, I like to think I'd worked it out, what life's about. And I came to the conclusion that what is my purpose on this planet? It wasn't to buy a car. It wasn't to go to work. It wasn't to go on holidays. It wasn't to watch TV. It was to procreate, have children. And along with that, the most important job that a human has is to make their offspring a better version of what they are. So I had that epiphany that came to me way before I had my children. So I knew that when my children come, they will have a set foundation, a way forward in life before they come. Oh, you have visualizing, you absolutely, have absolutely about your children, how they are going to grow. Okay. How they're going to be raised. Absolutely, absolutely. So you're very proactive. Yeah, I'm putting that into practice now. Right. For me, it's my Rembrandt. Right. Awesome. One chance in life that I have a chance to do something that means the most to a human being. That's create beautiful children. Oh, lovely. So actually, that's a passion. Yeah. Pusin, please go ahead. I think, I have what I made, like for parents, there is a kind of, your philosophies and about parenting and your way of raising parenting for the future. And I think that's a fit. People should be ready for anything. That's what I've learned. The way in which you train your children. And well, let's bring the PowerPoint. And while Pusin, please take care. Sure. You're muted, Pusin. Okay, ကျွန်မဒါလေးကိုအချင်းချုပ်လေးပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဗောနော်Mr. Justin ကနေပြီးတော့ဗောနော်ကျမတို့ဒီ Mr. Justin Mr. Mohan နဲ့ Mr. Justin တည်ခဲ့တာဆိုလို့ရှိရင်လွန်ခဲ့တဲ့9နှစ်လောက်ကဗောနော်သူတို့လှုပ်တူလှုပ်တာဆိုလို့ရှိရင်2နှစ်လောက်ရှိပြီဗောနော်အဲ့အချိန်မှာဘာကကျမတို့ကိုဒီနေ့လိုမျိုးဗောနော် Parenting for the Future ဆိုတဲ့webinar လေးကိုကျမတို့ဘာလို့ပြုလုပ်ဖို့ဖြစ်လာရလဲဆိုလို့ရှိရင်ဗောနော် Mr. Justin ရဲ့သူ့ရဲ့ခံယူချက်ဗောနော်ဒီကလေးတွေကိုပြုထောင်တဲ့နေရာမှာသူထားရှိတဲ့သူ့ရဲ့စိတ်သူ့ရဲ့ခံယူချက်ဒါတွေကကျမတို့ကိုဒီနေ့ webinar လေးကိုအစီအစဉ်ဖြစ်စေတဲ့အဓိကအကြောင်းရင်းပေါ့နော်သူကဘာပြောလဲဆိုရင်သူအမြဲတမ်းပြောတတ်ပါတယ်သူဘဝအတွက်သူ့ရဲ့ကလေး2ယောက်ကအရေးကြီးဆုံးဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခါသူ့ရဲ့အဓိကရည်ရွယ်ချက်ပေါ့နော်သူ့ရဲ့အဓိကရည်ရွယ်ချက်ဒီသူ့ရဲ့ကလေး2ယောက်ကိုသူ့ထပ်ပို့ပြီးတော့တာလွန်ကောင်းမွန်တဲ့လူသားတွေအဖြစ်ပြုစုပြောထောင်ဖို့ကသူ့ရဲ့အဓိကရည်ရွယ်ချက်ပဲဆိုတော့ဘယ်သူနဲ့ပဲတွေ့သူကပြောတယ်အဲ့လိုပြောသလိုပဲသူလက်ရှိမှာလဲသူကအဲ့ဒီတိုင်းကိုလှုပ်ဆောင်နေရပေါ့နော်ဒါတွေကတော့ကျမတို့ဒီနေ့မှာဒီ webinar လေးကိုပြုလုပ်ဖို့ဖြစ်လာစေတဲ့အဓိကအကြောင်းရင်းတွေပေါ့နော်အဲ့တော့ကျမတို့slide number 2လေးကိုသွားလိုက်မယ်ရှင်နော်အဲ့တော့ slide number 2လေးမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့Mr. Justin ရဲ့သူ့ရဲ့ခံယူချက်ပေါ့နော်ဟုတ်သူ့ရဲ့ခံယူချက်ကလေးတွေကိုပြောထားပါတယ်ရှင်next slide ဆိုတော့အဲ့မှာ तू ကဘာပြောထားလဲဆိုတော့ပေါ့နော်ဟိုမိဘရေလို့ဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်သူ့ရဲ့ခံယူချက်ကတဲ့သူကဒီကလေးတွေမိဘရေလို့ဖြစ်လာပြီဆိုကလေးမရှိခင်တည်းကဥပမာကလေးရှိလာမှကလေးမွေးလာမှparenting ပေါ့parenting ဆိုရဲကလေးကိုပြုစုပြောထောင်ခြင်းကစတာမဟုတ်ပါဘူးတဲ့သူကကလေးကိုမပြုသူ့မှာကလေးမရခင်ကတည်းကပေါ့နော်သူကကြိုတင်ပြီးတော့ပြင်ဆင်ထားတယ်သူကလေသူကလေးတွေမွေးလာတဲ့ခါမှာဒီကလေးတွေကိုဘယ်လိုကြီးပြင်းစေမှာလဲဘာတွေလုပ်ပေးမှာလဲပေါ့နော်ဆိုပြီးတော့မှသူက visualize လုပ်ထားတယ်ပေါ့နော်ကြိုပြီးတော့ပြင်ဆင်ထားတယ်ကြိုပြီးတော့မှမြင်ထားတယ်အရာရာကိုပြင်ဆင်ထားတယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခါတော့ဘာပြောသွားသေးလဲဆိုတော့ဒီ parenting ဆိုတာကလေးကိုပြုစုပြောထောင်တယ်ဆိုတာဘဝမှာတစ်ချိန်တစ်ခါပဲရမယ်အခွင့်အရေးဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အရန်ကိုအရေးကြီးရဲ့အခွင့်အရေးဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ဒါတော့သူရဲ့ခံယူချက်နဲ့သူရဲ့ပြင်ဆင်ထားတဲ့ပုံမှာပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ရှင့်Yeah, thank you. And if you go, like there's also, something that you talk about, the spiritual
side of it, like when people think about life, eventually, there are a lot of, in career time, I'm also so extremely busy about, we are all busy, in our own world, training ourselves and making ourselves better and better every day so that we can offer whatever we do and whatever you do, Justin, and whatever you do, Fusin, our parents, whatever in their career. And we chase something. Then there is a spiritual purpose. Justin mentioned, Justin, talk about this, like you're telling about, making people better, children better than you, yeah, please go ahead in that. Well, let me first start by saying biologically, we're put on this earth to procreate, to have Right. children. It's all about children. It really is. Our life is defined by our children at the end of the day. The number one job we have as a human is to make them a better version of ourselves. And, when you're on your deathbed, nothing else matters except having your family with you. It's the most important thing. So how do we take a baby to go through life and become a successful adult? How do we create that? And that has to happen in the beginning. It has to happen in the first 1 to 7 years. We as parents, we've got to lay those foundations. We're the architect. The children is the builder. And we have to let them build. Right. Yeah, awesome. And you mentioned about something about, at the deathbed, it is the children, it's the family that you will be more, and you see as the most, your achievements in life. Yeah. Yeah, that's okay. So now, what I see is very vibrant children, that is what outgoing, and children that are not afraid of taking risks, children that are not afraid of adversities, like failures. Recently, like in Singapore model, there is more A's and A stars, and that's one of the reasons Singapore's question papers become tougher and tougher and tougher. And there are schools that makes bureaucrats for Singapore, and there are schools that makes business people for Singapore. And if you go to a particular school, then you will end up as a bureaucrat. You will end up as a minister or somebody. And these people have only, achieved success. There is no failure for them. And there is a point of time when they, real life, in political life especially, or when you're managing large section of people, failures are unavoidable. They come. And in order to face failure, then school started giving them failures, training students to face the failures so that they become stronger, so that they can, because they used to say, through success, you can learn a lot, but from failure, you can learn much, much more, what one should not do. That's the first learning. Then what one should do is one thing. So that's the way, Singapore system becomes stronger and stronger. And at certain age groups, right, primary 5 or secondary 3. And these are the years they make the question papers extremely harder. And suddenly a student who scores 99, 100, 95, 96, suddenly you will see their marks as 57 or 58, because it is, they cannot expect that kind of result, and they cannot digest that they are a C or a D. But that's a shock that they give, so that, they develop adversity. And something that I have seen, when you go to the next slide, you can talk about, what is your philosophy behind, the foundations, the foundations for parents. How do you raise, what is the suggestion for you? How parents can, what is the focus they can have, foundation they can have? Well,
I think adversity is probably the most important component in a child's life. Without it, there is no success without adversity. We all know the person who made it, whether it's in the sporting world or the business world, and made it to the pinnacle. Well, they needed to face adversity from day one for them to get to the top. And, you know, this is something that I believe you need to force upon your children, adversity. In fact, it's crucial. The powerful effects of adversity down the road, you can't even quantify. So, I mean, for example, my children have never been picked up off the floor, not even as a baby. They had to learn to get up by themselves. It's crucial that they faced that adversity and dealt with it. So today, I can hear my little one coming through the door now. But I can't stress how much adversity. Benny, come here, son. Come here. Come here. Come and say hello to Mohan. There you go. Can you see? This is Benny. He's 4 years old. Oh, hello, Benny. So he's a bit shy. Okay, mate. That's fine. Yeah. I'm talking to Mohan. Sorry about that. It was unexpected. Yes, Yeah, no, this is the problem. I work with a lot of men these days who have a lot of negative things happen in their life. And the reason for that is because growing up, they didn't face adversity and they don't know how to deal with these negative things in life. So I knew from an early age, adversity, my kids need adversity. And I recommend anyone out there that's not giving their kids any adversity, and I don't mean a strong form of adversity, gentle adversity, to show them that they can actually do it. Yes. Yeah, make it difficult, make it them on their own, you know, problem solving, like, you know, just, you know, I was just talking to Fusion, you know, but, you know, there's a rainwater and people, you know, you mentioned about this, you know, when you cross the water, you know, we normally what we do is we hold this child's hand and walk through to cross the rainwater. You know, there is a blockage, you know, a slog of water. But, you know, you let them see that adversity, a little thing, you know, but find their own way and talk to them afterwards. What could have been a better way, or appreciate them if they have their choice is right. So that is a form of adversity you're talking about, you know, not that, you know, every time they fight for it until they become, you know, I won't get anything kind of identity for themselves. Make it a little, adversity in a smaller chunks. Yeah, that's what you mentioned. Yes, well, kids naturally have adversity, Mohan. Here's an example that I'm sure all the parents listening today have gone through. You've given your kid something to eat. You've cooked a beautiful meal. The mother's cooked a meal and put it right there on the table. And your child says, I don't like it. But the child has never even eaten it before. So in his mind, he's scared. So how do we get over this adversity to make him stronger? We need to literally force him to eat the food so that then he knows that there's nothing wrong with that food. It's actually delicious food. I'm sure it's happened with most people, most parents. Many times, yeah. Absolutely. You're breaking down these walls, giving the child confidence. So it's up to the parent to navigate that and articulate that, because it's natural for your child to say, I don't want to do this, or I don't like that. But they actually don't really mean that. It's anxiety. And by the parent helping break down that anxiety, it might mean that you have to put the food in his mouth, make him chew it, for him to realize that that's actually not bad. Right. Let's go to the previous slide. So, you know, like, you know, when you say 1 to 7 years are very crucial. Absolutely. And, you know, you can go through these foundations
Yeah. Mhm. Allow me to translate. Yes, Pusin. I'm sorry. Yes. ဟုတ်ကဲ့ပါရှင်ဟုတ်ကျမတို့မိဘများအတွက်ပေါ့နော်ပထမဦးဆုံးသူ Mr. Mohan ကပြောပါတယ်သူကပေါ့နော် Mr. Justin ရဲ့ကလေးတွေကိုသူကတွေ့ဘူးတယ်ပေါ့နော်တွေ့ဘူးတယ်ပြင်မှာစုံဘူးတယ်စုံဘူးတဲ့ခါမှာလည်းကလေးတွေကပေါ့နော်ဒီ risk taking လို့ခေါ်တဲ့ပေါ့နော်ကျမတို့မိဘတွေအများစုကဆိုလို့ရှိရင်လေအများစုပါပေါ့နော်ဘယ်လိုနိုင်ငံမိဘမျိုးဆိုဟိုဟာလေးဆိုလဲမလုံးနဲ့ပြုတ်ကြမယ်ထိမယ်ဒီလိုမျိုးတွေပြောတတ်ပေမဲ့ဒီ Mr. Justin ရဲ့ကလေးတွေကိုကြည့်ရတဲ့ခါမှာ risk taking ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ပြောရလို့ရှိရင်သူတိတ်မကြောက်တတ်ဘူးလုပ်ရဲတယ်ကင်ရဲတယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ခုနပြော outgoing ဖြစ်တယ်ဒါမျိုးကိုတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်တွေ့ရတဲ့ခါကျတော့သူ Mr. Justin ကိုမေးပါတယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကဒီမှာကလေးနှစ်ယောက်မှာတွေ့ရတာကတဲ့ခုနပြဿနာတွေကိုဖြေရှင်းတယ်ပေါ့နော်သူကပြဿနာတွေကိုသူတို့အရွယ်နဲ့လိုက်တဲ့ပြဿနာလေးတွေကိုဖြေရှင်းတတ်တာကိုတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်မိဘရဲ့အကူအညီကိုတိတ်မယူဘဲနဲ့ပေါ့တွေ့ရတယ်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မို့လို့သူက Mr. Justin ကိုမေးပါတယ်ဒီကလေးတွေကို raise လုပ်တဲ့ပြုစုပြောထောင်းတဲ့အခါမှာသူ့ရဲ့ပေါ့နော်အဓိကအခြေခံသူခံယူထားတဲ့အချက်တွေဘယ်လိုမျိုးပြုစုပြောထောင်းမှာလဲပေါ့နော်ဒါကိုသူကမေးပါတယ်အဲ့တဲ့ပြိုင်ထဲမှာပဲကျမတို့ဒီပေါ့နော်အခုပြောင်းလဲလာတဲ့ပညာရေးမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ကလေးတွေကပေါ့နော်ပြောရလို့ရှိရင်အမှတ်တွေပေါ့နော်အမှတ်တွေကအရေးကြီးတယ်မှာ AA star တွေပဲအမြဲတမ်းရနေရမယ်မိဘတွေကလည်းရစီခြင်းနဲ့ကလေးတွေကလည်းစူးစမ်းရတယ်ပေါ့တခါတလေမှာခြေချော်လက်ချော်ဖြစ်သွားလို့ဒီ grading တွေကြားတဲ့အခါမှာကလေးတွေကခံနိုင်ရင်မရှိကြတာကိုတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်Mr. Mohan စင်ကာပူနိုင်ငံရဲ့ဥပမာတစ်ခုပေးသွားပါတယ်စင်ကာပူနိုင်ငံမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိုမျိုးပေါ့နော်ဒဏ်ကိုပေါ့နော်သူတို့ရှုံးနိမ့်မှုဆိုတဲ့ဒဏ်ကိုခံနိုင်မှုအတွက်တဲ့9တန်းနဲ့10တန်း9တန်းအရွယ်မှာဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်မိခွန်းတွေကိုတမင်ကိုမှပေါ့နော်မဖြေနိုင်အောင်လုတ်ပစ်တယ်ပေါ့နော်လုတ်ပစ်ပြီးတော့မှဒီကလေးတွေကပုံမှန် A star ရနေရနေပြီးတော့ B တွေ C တွေထိကျသွားတဲ့ဒီဘယ်လိုပြောရမလဲဒီခံနိုင်ရှုံးနိမ့်မှုခံနိုင်ရင်ရှိအောင်လို့သူတို့ကတမင်ကိုလုတ်ပစ်ကြတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ Mr. Justin ရဲ့ကလေးနှစ်ယောက်မှာလေဒီလိုမျိုး risk taking လုပ်တာတွေနောက်တစ်ခါဒီ problem solving ပေါ့နော်ပြဿနာကိုဖြေရှင်းတတ်တာလေးတွေ့ရတယ်အဲ့လိုပဲကျမတို့ဒီနိုင်ငံတွေမှာတိုးတက်နေတဲ့နိုင်ငံတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်လေဒါမျိုးကလေးတွေကိုပေါ့နော်ရှုံးနိမ့်မှုကိုခံနိုင်ရင်ရှိလာအောင်တမင်ကိုလေ့ကျင့်ပေးတာမျိုးကိုတွေ့ရတယ်ဆိုတော့လေအခု Mr. Justin ကိုမေးပါတယ်သူကဒီကလေးတွေကိုပြုစုပြောထောင်တဲ့အခါမှာအဓိကချက်တွေကဘာလဲလို့မေးပါတယ်မင်းတို့ तू ကတခုပြောပါတယ် words လေးတခုပြောပါအဲ့ဒါဘာလဲဆို adversity ပေါ့နော်အဲ့ကျမတို့မြန်မာလိုဘာသာပြန်ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ तू အခက်အခဲလေးပေါ့ဘယ်လိုပြောရမလဲတက်တောင့်တက်တာမရှိတဲ့အနေအထားမျိုးလေးကိုဖန်တီးပေးပါလို့ तू ကပြောပါတယ်ရှင့်အဲ့တော့ तू ကပြောပါတယ်နော်အဲ့လိုမျိုးတဲ့ adversity လို့ခေါ်တဲ့နည်းနည်းလေးပေါ့နော်ခက်ခဲတဲ့အခြေအနေလေးတက်တောင့်တက်တာမရှိစေတဲ့အခြေအနေလေးကိုဖန်တီးပေးခြင်းအပြင်ကလေးကိုအောင်မြင်မှုပို့ပြီးတော့ဖြစ်စေတယ်လို့ तू ကပြောပါတယ်ရှင့်အဲ့တော့အဲ့ခုနကပြောရဲပေါ့နော်ဒီ adversity ကပဲနောက်တစ်ခါကလေးတွေကိုတကယ်ပေါ့နော်အထွတ်ထိပ်နေရာတွေကိုရောက်စီတယ်လို့လည်းသူကပြောပါတယ်အဲ့တော့ကျမတို့မိဘတွေအနေနဲ့တဲ့ကလေးတွေကိုဒီတက်တောင့်တက်တာမဖြစ်မှုတွေအခက်ခဲဆိုတာလေးတွေကိုတဲ့ရင်ဆိုင်တတ်အောင်လို့ဒီခက်ခဲတယ်ဆိုတာလေးတွေကိုတဲ့ force လုပ်ပေးရမယ်ပေါ့နော်တမင်ကိုဖန်တီးပေးရမယ်ပေါ့အဲ့သူကဥပမာအားဖြင့်ပေါ့နော်သူကဘာကိုပြောစေချင်တာလဲဆိုရင်သူ့ရဲ့သားလေးနှစ်ယောက်ဆိုလို့ရှိရင်ငယ်လေးတွေကပေါ့နော်ကလေးရွယ်တွေကချော်လဲတယ်ပြုတ်ကြတယ်ဆိုရင်သူကလုံးဝပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် तू ကလုံးဝမထူဘူးပေါ့နော်မထူဘူးအဲ့ဒါက adversity ပါကျမတို့ adversity ပေါ့ခက်ခဲအောင်လုပ်တယ်ဆိုတဲ့နေရာမှာကျမတို့ကလေးနဲ့ like ဖတ်တဲ့ခက်ခဲမှုမျိုးပေါ့နော်ဥပမာ तू ကဥပမာပေးသွားတာဆိုလို့ရှိရင်ပြုတ်ကြတဲ့အခါမှာ तू ဘယ်တုန်းကမှ तू ကလေးတွေကိုမထူခဲ့ပါဘူးသူတို့ထားရတယ်ပေါ့နော်ဒါဆိုလဲ adversity တစ်ခုပေါ့နော်နောက်တစ်ခုဗာပြောထားလဲဆိုလို့ရှိရင်သူကအခုလက်ရှိမှာလေပေါ့နော်ဒီစီးပွားရေးပညာရှင်တွေတကယ်ကိုမှဒီကမ္ဘာတော်မှာရှိတဲ့စီးပွားရေးပညာရှင်ယောက်ျားလေးတွေနဲ့ပေါ့နော်ယောက်ျားအမျိုးသားတွေနဲ့အမျိုးသားကြီးတွေတော့လှုပ်တဲ့အခါမှာတဲ့သူကတွေ့ရပါတယ်ပေါ့နော်သူတို့ခက်ခဲများစုကိုတဲ့သူစကားပြောကြည့်တဲ့အခါမှာသူတို့လုံလောက်တဲ့ခုနကပြောတဲ့ adversity လို့ခေါ်တဲ့တက်တောင့်တက်တာမဖြစ်မှုတွေခက်ခဲမှုတွေကိုလုံလောက်မြင်ဆိုင်ခဲ့ရလို့လဲပါတာကိုတွေ့ရပါတယ်တဲ့နောက်တစ်ခါ Mr. Mohan ဥပမာတစ်ခုပေးပါတယ်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုရင်ဥပမာပေါ့နော်ဒီကျမတို့ကလေးတွေအရွယ်နဲ့ like ဖက်ညီတဲ့ adversity ဘယ်လိုပြောရမလဲခက်ခဲတယ်တက်တောင့်တက်တာမရှိမှုဆိုတာဘာကိုပြောရလဲဆိုဥပမာဆိုကြပါစို့ကျမတို့လမ်းလျှောက်သွားတဲ့အချိန်မှာကျမတို့ကလေးတွေမှာဆိုကြပါစို့ရေအိုင်လေးတစ်ခုပဲဖြစ်စီပေါ့နော်သူတို့သွားမယ်လမ်းမှာပိတ်နေပြီဆိုကြပါစို့ကျမတို့မိဘတွေဘာလုပ်လဲဆိုရင်ကလေးကိုကောက်ချီလိုက်တယ်ပေါ့အဲ့ဒါဆိုရင်ဒါကလေးကို adversity နဲ့ဘယ်လိုပြောရမလဲရင်းနှီးအောင်လုပ်ပေးနေရမှာမဟုတ်တော့အဲ့နေရာမှာဆိုရင်ကျမတို့ဘာလုပ်ပြရမလဲဒီကလေးကိုသူ့ရဲ့လမ်းမှာပိတ်နေတဲ့ဒီရေအိုင်ကိုသူဘယ်လိုသွားမှာလဲကိုယ်သွားမှာလားဒါမှမဟုတ်ပြောရမယ်ဆိုကြောက်တုံးလေးတွေရှိတယ်ပေါ့နော်အုတ်နီခဲလေးတွေရှိဆိုအဲ့ဒါကိုနင်းသွားမှာလားဆိုတဲ့ခုနပြောရဲပေါ့နော်အခက်ခဲကိုဘယ်လိုဖြေရှင်းရမလဲဆိုတဲ့ဟာကိုသူဖြေရှင်းတတ်လာအောင်ကျမတို့ကမိဘတွေအနေနဲ့လုပ်ပေးရမှာလို့သူက
ပြောပါတယ်ပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးကလေးကလုံးနိုင်တဲ့ခါကျရင်ကျမတို့ကလေးကိုချီကျူးပါမယ်ချီကျူးစကားပြောရမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ပြီးတော့ Mr. Justin ကလေနောက်ထပ်ဥပမာတစ်ခုပေးသွားပါတယ်သူတို့ကတဲ့ကျမတို့ကလေးတွေမှာမထင်ပါနဲ့တဲ့သူတို့ကလေတဲ့မွေးရပါပေါ့နော်ဒီ naturally ဒီ adversity တွေကိုသူတို့ကခံနိုင်ရှိပါတယ်ပေါ့နော်ဥပမာအပြင်ဆိုလို့ရှိရင်တဲ့အမြဲတမ်းကျမတို့မိဘတွေကြုံတွေ့ရမယ့်ဟာတစ်ခုဆိုရင်ဘာလဲဆိုရင်ကျမတို့အစားအစာတစ်ခုပေါ့နော်သူတို့အစားအစာတို့မစားဘူးတဲ့အစားအစာကိုကျွေးတယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ကဘာပြောလဲမစားခြင်းဘူးမကြိုက်ဘူးလို့ပြောတယ်အဲ့ဒါဘာဖြစ်လို့လဲဆိုလို့ရှိရင်တဲ့အဲ့ဒါကသူတို့တကယ်တော့မစားခြင်းဘူးမကြိုက်ဘူးဆိုတော့သူတကယ်ပြောတာမဟုတ်ဘူးတခါမှမစားဘူးဆိုတော့လေသူတို့ရဲ့စိတ်မှာပူပန်ပြီးတော့ anxiety လို့ခေါ်တာပေါ့နော်ပူပန်မှုကြောင့်သူတို့ခါရင်ညင်းလိုက်တာအဲ့လိုခါမျိုးမှာကျမတို့မိဘတွေနဲ့ဘာလုပ်ရမလဲဆိုရင်ဒီ adversity ကိုကလေးကိုလေ့ကျင့်ပေးခြင်းနဲ့ဆိုရင်စားခိုင်းရမယ်စားကြည့်စေရမယ်ပေါ့နော် force လုပ်ရမယ်အဲ့ဒီမှာသူစားကြည့်ပြီးကြိုက်သွားတာမျိုးလေဖြစ်ချင်းဖြစ်ပါမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့သူက adversity လို့ခေါ်တဲ့ကလေးကိုကျမတို့ရဲ့သားသမီးလေးတွေကိုနဲ့သူတို့အရွယ်နဲ့ like ဖတ်တဲ့ခက်ခဲမှုလေးတွေနောက်တစ်ခါတက်တောင့်တက်တာမဖြစ်မှုလေးတွေတော့ကျမတို့မိတ်ဆက်ပေးထားရပါလိမ့်မယ်လို့သူကပြောသွားပါတယ်ရှင်အချင်းချုပ်အနေနဲ့ဆိုရင်ပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ပါ yes Thank you, Fusin. Yeah, I would say, Justin, when you say parents, as I saw here, this is your work, and I saw parents as architects and children as builders. And when I see, I would like to take a real, things that Benny and Sunny does in their life. How do you set them up their lives? Like, the things that they do, I saw generally Benny is just 4 years and he's riding a mountain bike. Motorbike. Yeah. Not mountain bike, motorbike. Motorbike. Yeah. 4-year-old Yes. riding on the streets, a motorbike. Yes. And I saw Sunny is, playing piano in shopping malls. He's just 9 years old, right? Sunny is 9 years. Sunny's 8. Yes. Oh, Well, yeah, Sunny's 8. Yeah. So, by the age of 4, my eldest, he was racing in motocross races. But He plays piano. He plays Mozart. He's even in a band. He's 8 years old now. right. He also speaks Mandarin almost fluently. He does jiu-jitsu. Jiu-jitsu, yeah, awesome. See, absolutely. And we're working on the youngest now, Benny, as you know, getting him involved in music and riding motorbikes and language. So yeah, it's important to get him started straight away. It's not just when it comes to studies, but also physically. In the West, most 10-year-old children cannot ride a bike. Did you know that? Yeah, I would say that these days, when city dwellers, very hard to find a place to teach them cycling. Yes. There are a lot of challenges that we city dwellers have, and parents don't have much like a time. I remember my days. Me and my friend were we go hire a bicycle, take some little money from home, hire a bicycle, and we help each other, and we learned cycling by ourselves. Many times we fell, and one fine day I just go and show my grandmother that I can ride a cycle. But the point is, there was a lot of space at that time, and now cities don't have space. Something that I envy at Chiang Mai is a lot of space, good space. Right, go ahead. Yeah, please. Yes. Unfortunately, the children today don't have the same life experiences as what we had back in the day. There's technology everywhere, and they're preoccupied with technology and phones and iPads, and so they're kind of missing out on the childhood that we had and that we love. So my aim when I had children was to give them that childhood, that same childhood that I had growing up. So I moved to Chiang Mai in Thailand. I built a beautiful house with a lot of space, and we've got a beautiful garden where the kids can play football, ride motorbikes, climb trees, build things. So it was very important for me that my children had the same childhood, in fact, a better childhood than what I had. Right. So, when you say architects and builders, because you didn't say parents
are the architects of their life. But Correct. you said children are builders and parents are architects. So Correct. yeah, that's a talk about empowerment out there. So yeah, just go through this slide, and 1 to 7 years. How do you develop them? From 1 to 7 years, and what goals you have for them, and how do you make them achieve their goals? Yes. Okay. Well, sorry, I'm just playing around with the camera here. Okay. Well, I think it's been well researched that the first 1 to 7 years of a child's life will actually shape their future. I think most of us already know this. So laying those foundations as soon as they're born, what they hear is very important, especially when it comes to the parents' voices. I believe that we must, as parents, talk to our children like they're adults from day one, even though they can't understand what we're talking about. But the sound resonating helps them to articulate things a lot quicker as they become older year by year. So laying down those foundations by, playing intellectual music as opposed to baby music, I think it's very important. My kids in their crib, my children were listening to Beethoven and Mozart. So it was actually a natural progression when they heard a piano. Well, that's not so difficult because I've heard that before. So laying those foundations, it's essential when the children come out of the mother's womb. Mm-hmm. Yeah, and how do you the empowerment? How do you architect? How do you plan it, and how do you make them do it? Okay, I'll give you an example. I want my children to be physically strong and capable. So from birth, they've seen their father as an action hero. They've seen him work out. At home, we've got a gym. They see me run. They see me ride motorbikes. Right. All masculine male things. And so I even have my youngest. My youngest are actually doing workouts. They copy me. So they're on so I've laid those foundations, which is very important. I put instruments throughout the house from day one. So they've grown up looking at instruments, listening at instruments. I can play the drums, I can play the saxophone. So they've listened to that growing up. So it's just a natural progression that they're going to follow and move into music. Yeah, actually, I would say I will do some, the Footed Boys channel that you put all those videos, and the things that you do with them is just amazing to watch. Maybe we will give the link, and maybe we will give you some subscribers. The point is not that the way in which you have a conversation with them, and the way in which you take them to larger undertakings. When I say undertakings, risk taking, bigger things that they are capable. They believe in that they can do this. I'm not a child, and I have my own. My father believes me, and I believe myself that So that kind of a conversation I can see in those videos. Yeah, Puzin, please go ahead. Yes. ဟုတ်ကဲ့ပါရှင်အဲ့တော့ပထမဆုံးအနေနဲ့ပေါ့နော် Mr. Justin ရဲ့သူ့ရဲ့ခံယူချက်ကကြတော့ပေါ့နော်မိဘတွေဆိုတာတဲ့ဘိတုကပညာရှင်တွေပါဒါပေမဲ့ကလေးတွေကတော့တကယ်တိစောက်သူတွေပါလို့သူကပြောပါဒါသူ့ရဲ့ခံယူချက်ပေါ့နော်ပြီးတော့နောက်ထပ်သူ့ရဲ့ခံယူချက်တစ်ခုကတဲ့ကလေးတစ်ယောက်ဟာအသက်1နှစ်ကနေ9နှစ်တွင်းကကလေးတစ်ယောက်အတွက်အရန်ရေးကြီးရဲ့နှစ်တွေဖြစ်တယ်လို့သူကသိထားတယ်ပေါ့နော်သူသိထားတယ်သူခံယူထားတယ်အဲ့တော့ခါကြတော့တဲ့ကျမတို့ပေါ့နော်ဒီခံယူချက်တွေနဲ့ဒီကလေးတွေကိုအောင်မြင်အောင်ပေါ့နော်ဒီသားလေးနှစ်ယောက်ကိုသူဘယ်လိုပြုတ်ထောင်လဲလို့မေးတယ်ပေါ့နော်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ Mr. Justin မှာသားလေးနှစ်ယောက်ရှိပါတယ်။တစ်ယောက်ကအသက်4နှစ်တစ်ယောက်ကအသက်8နှစ်4နှစ်သားအငယ်လေးရဆိုလို့ရှိရင် motor bike ပေါ့နော်ကျမတို့ဒီ motorcycle စီးနိုင်နေပြီပေါ့နော်ဆိုတော့ကျမတို့ကမ္ဘာတစ်ဝန်းမှာဆိုလို့ရှိရင် research တွေအရပေါ့နော်အသက်10နှစ်ထိတောင်တချို့ဆိုရင် motorcycle မစီးနိုင်ကြသေးဘူးဒါပေမဲ့အငယ်လေးကအသက်4နှစ်မှာ motorcycle စီးနိုင်နေပြီသူစီးနေပြီပေါ့နော်။အဲ့တော့ဒါတွေအကုန်လုံးကိုသူကဘယ်လိုမျိုး
ဘယ်လိုမျိုးပေါ့နော်သူကလေးတွေကိုပြုစုပြောထောင်ပေးတယ်လေပေါ့နော်လို့ပြောတဲ့အခါမှာသူကတခုကပေါ့နော်သူကျမတို့ဒီနေ့ခေတ်ကလေးတွေနဲ့ကျမတို့ငငယ်ကနေရလေကွာခြားမှုကရှိရပေါ့နော်ကျမတို့ငငယ်တော့ဆိုလို့ရှိရင် space ပေါ့နော်တွာလာလှုပ်ရှားလို့ရတဲ့နေရာတွေအများကြီးရှိကျမတို့ကလေးမှာကြတော့တိတ်မရှိကြဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒါအပြင်ကိုခုနကပြောတဲ့နည်းပညာတွေကလည်းအရန်တိုးတက်လာတယ်ကျမတို့ကလေးတွေကျမတို့ငငယ်တော့ဆိုလို့ရှိရင်ဒီဖုန်းတွေ iPad တွေဆိုတာအလွယ်တကူမရဘူးဒါပေမဲ့သူတို့မှာကြတော့တိုးတက်လာတာနဲ့နည်းပညာတွေတိုးတက်လာတာနဲ့အမျှသူတို့ဒီ exposure ပေါ့နော်ဒီထိတွေ့မှုတွေကအရန်များလာတယ်အဲ့တော့ Mr. Justin ကသူကဘာပြောလဲဆိုလို့ရှိရင်တဲ့သူ့ရဲ့ရည်ရွယ်ချက်သူ့ရဲ့ခံယူချက်ကသူ့ကလေးတွေကိုသူရခဲ့တဲ့ပေါ့နော်ငယ်ဘဝထက်ပို့ပြီးတော့ကောင်းတဲ့ငယ်ဘဝကိုပေးဖို့ခါတဲ့သူ့ရဲ့ရွေချက်တဲ့အဲ့ခါကျတော့ဒါဘာလုပ်လဲဆိုလို့ရှိရင်သူချင်းမိုင်ကိုပြောင်းလာတယ်ပြီးတဲ့ခါမှာအိမ်ဆောက်တယ်အိမ်ဆောက်တဲ့ခါမှာလေသူချန်ကြဲဝင်းနဲ့ပေါ့နော်ဒီကလေးလှူရှားသွားလာလို့ရတဲ့ခုနပြောလို့ motorcycle စီးလို့ရတယ်သူတို့ပြေးလွှားဆော့ကစားလို့ရတယ် space များရှိရဲ့နေရာမျိုးကိုသူပေးတယ်ပြီးတဲ့ခါကျရင်ဒါကတော့တစ်ချက်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဓိကသူပြောချင်တာကလေပြောသွားချင်တာပါလဲဆိုတော့ Lane Foundation လို့ခေါ်တဲ့အခြေခံအုတ်မြစ်ချပေးရပေါ့နော်သူအဲ့ဒါဘာကိုပြောချင်တာလဲဆိုတော့လေသူကပြောတယ်ဒီကလေးတွေဟာတဲ့မိခင်ရဲ့ဝင်းကနေကျွတ်ချင်းမှာသူကပြောချင်တယ်သူကမွေးချင်းပေါ့နော်မွေးချင်းချိန်လေးကလေကိုဘာဖြစ်စေချင်တာလဲဘယ်လိုမျိုးသူတို့ကိုကြီးပြင်းစေတာလဲအဲ့အတိုင်းသူကအဲ့ကလေးမွေးပြီးချင်းမှာတဲ့ကသူကဒါတွေနဲ့သူကထိတွေ့စေရမယ်တဲ့ဥပမာအဖြစ်ဆိုရင်သူကဥပမာတစ်ခုဘာပေးလဲဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ကလေးတွေကိုတဲ့သူကဒီပေါ့နော် baby cot ထဲမှာအိတ်နေတဲ့အချိန်မှာသူကခုနကပြောတယ်ကလေးသချင်းတွေထက်ပေါ့နော် intellectual လို့ပြောတယ်ဒီအုံနောက်ကိုဖွင့်ပြိုးစေတဲ့သချင်းတွေကိုနားထောင်ခိုင်းတယ်မိုးဆက်လိုဟာမျိုးပေါ့နော်အဲ့တော့ပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီကလေးတို့စကားပြောတဲ့အခါမှာလေသူတို့နားလေသည်ဖြစ်စေနားမလည်နိုင်သေးဘူးပေါ့နော်သူတို့တော့နားမလည်နိုင်သေးဘူးဒါပေမဲ့သူတို့ကလူကြီးတစ်ယောက်လို့သူဘယ်လိုကြီးပြင်းစေချင်တာလဲဒီကလေးကိုဒီတိုင်းသူကပြောပြတယ်အဲ့အတွက်ခါကျတော့အဲ့လိုပြောပြတယ်ပြောဒါတွေကတော့သူလုပ်တဲ့ဟာတွေပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကျတော့ဒီလိုမျိုးဖြစ်အောင်နဲ့သူ့ကိုဘာက empower လုပ်လဲဆိုတော့ဘာကဖြစ်စေရလဲဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကိုကသူ့ရဲ့ကလေးတွေကိုကိုယ်ပိုင်းဆိုင်ရာရောဒီခန္ဓာကိုယ်ကိုစိတ်ကို physically emotionally သူကတတ်မာစေခြင်းတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မို့လို့တဲ့သူကအဲ့လိုမျိုးတတ်မာစေခြင်းတဲ့အတွက်သူကဘာလုပ်ရလဲဆိုရင်တဲ့သူ့ရဲ့ခံယူချက်ကတော့အဖေဆိုတာဒီကလေးတွေအတွက် super hero ပါပဲเนาะ super hero ပါပဲဆိုတာဘာပြောလဲဆိုတော့ဒီကလေးတွေကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဒီကလေးနှစ်ယောက်ဟာယောက်ျားလေးတွေဖြစ်တဲ့အတွက်သူကကြည့်ပြပေါ့နော်ကိုယ်ပိုင်းဆိုင်ရာရောစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာရောတတ်မာတဲ့အမျိုးသားလေးတွေဖြစ်ကြီးပြင်းစေခြင်းတယ်အဲ့တော့သူ့အနေနဲ့ဖေတယောက်အနေနဲ့ဒီကလေးတွေကိုသူကဥပမာအဖြစ်နေပေးရတယ်။အော်ဘာလုပ်မလဲဆိုရင်သူကအိမ်မှာ gym ရှိပါတယ်သူ gym ဆော့ပြတယ်။နောက်တစ်ခါပေါ့နော်ဒီကလေးတွေကိုသူကြီးပြင်းစေခြင်းတယ်သူဥပမာအနေနဲ့ပေါ့နော်သူကရှေ့ကနေပုံလုံးကိုလုပ်ပြပါတယ်။နောက်တစ်ခါဒီ music ပေါ့နော်ဒီတချင်းအတေးဂီတာနဲ့ပတ်သက်ပြီးဆိုလို့ရှိရင်လေသူကကလေးတွေကိုဒါနဲ့ရင်းနှီးစေခြင်းတယ်။ဒါကအုံနောက်ဖွံ့ဖြိုးမှုကိုအထောက်အကူဖြစ်တဲ့အတွက်သူကဒီ musical instruments တွေကိုသူကိုယ်တိုင်လည်းကလေးတွေရှေ့မှာသူကဥပမာအနေနဲ့လုပ်ပြပါတယ်။အဲ့တော့ကလေးတွေကိုလည်း live လုပ်စေပါတယ်ဆိုပြီးတော့ပြောသွားပါအဓိကနှစ်ချက်ကတော့ဒီမှာသူပြောတော့အဓိကနှစ်ချက်ကတော့နံပါတ်1ကတော့ Lane Foundation လို့ခေါ်တဲ့အခြေခံအုတ်မြစ်ချပေးရပါတော့ပြောချင်တဲ့သဘောကဒီကလေးကိုဘယ်လိုကြီးပြင်းစေချင်တာလဲအဲ့ဒီအတိုင်းမိခင်ဝင်းထဲကကျွတ်ခလေးကမလုံနိုင်ဘူးဆိုရင်လည်းနောက်မကျသေးဘူးပေါ့နော်ဒီကလေးကိုဘယ်လိုမျိုးကြီးပြင်းစေချင်တာလဲကိုက foundation တွေကိုချမှတ်ပေးရမယ်နောက်တစ်ခုကအဖေဖြစ်တယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်အထူးသဖြင့်ကျမတို့ကဥပမာအနေနဲ့ဒီကလေးတွေရဲ့ရှေ့မှာဒီကလေးတွေကိုဘယ်လိုမျိုးကိုမြင်စေချင်တာလဲ super hero အနေနဲ့မြင်ရမှာတဲ့အဖေတယောက်ကိုလေအဲ့အတွက်ကြောင့်မို့သူကဥပမာအနေနဲ့သူကနေပေးရမှာပဲလို့အဓိကအားဖြင့်တော့နှစ်ချက်ပြောသွားပါတယ်ရှင့် yes yeah so next connecting the dots what do you need children connecting the dots is very important as they can both physically and verbally can articulate things. So tell me something about this, Mr. Justin. Yes, I think that having your kids being able to connect the dots, in other words, having a child that can read well but can't actually understand what he's reading, that means he hasn't been able to, or she hasn't been able to connect the dots. So this is I believe that how to overcome that is to talk to your children like they're an adult from day one. I think we talked about this before. Right. Because it's helping them to articulate sound and thought patterns. So we've all done it. We've talked to the baguga, baby talk. I think that's complete waste of time.
talk to your children so that they can understand and articulate what you're telling them as an adult. And they reply back, and they also, you know, talk to you back like an adult. Exactly. Yeah. Exactly. Yeah. So yeah, so the idea is the outcome is to make them express themselves well, articulate themselves well, you know, With confidence. with confidence, yes. With confidence. Like an adult. There's something that you mentioned about, you know, how to be respectful to other parents, your children. Yes. Many children, they are shy to talk to adults, and they go behind their father's back. But you ask your children to go and see other parents and give sabadika up, you know, real, you know, the Thai tradition way that, you know, ask them to, you know, greet and have a conversation with them. So these are all, you know, then you make friends, even adults, right? Yeah. I think we touched on this before. I think one thing that can ruin a child's life is if his friends' parents don't like him. That can shape their whole future, because that child now misses out on opportunities. He's not a part of the tribe. The tribe doesn't want him. So it's important that I'm talking about my children specifically, that their friends' parents think that my children are good. They're polite, they're courteous, they're smart, they're intelligent, they're confident, because every parent wants their child to hang around a child like that. Right. So I think it can really shape a child's adult years later on, whether his friends' parents actually accept him and like him and bring him in to the fold. Yeah, we will go through the presentation after Fusion. There are only 3-4 slides late. Then we have some questions to take also from friends. Yeah, just we will go through this. Yes, Fusion. Okay, ရှင်အခုနောက်ထပ်ပြောသွားတာပေါ့နော်ကျမတို့ကလေးတွေပေါ့နော်ကျမတို့ကလေးတွေကိုကျမတို့ကကိုယုံကြည်မှုရှိရှိနဲ့ဖော်ပြနိုင်တဲ့ကလေးတွေဖြစ်စေခြင်းနဲ့နောက်တစ်ခါ confident ပေါ့နော်ယုံကြည်ပေါ့ယုံကြည်မှုပြေဝတဲ့ကလေးတွေဖြစ်စေခြင်းနဲ့ဒီလိုနေရာမျိုးမှာလိုအပ်နေတယ်လို့ထင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ပေါ့နော်သူကခုပြောပြမယ့်အချက်ကဘယ်လိုမျိုးလေးဒါကိုပေါ့ဘယ်လိုမျိုးလေးလေ့ကျင့်ပေးလို့ရလဲဘာတွေလုပ်လို့ရလဲပေါ့မိဘအနေနဲ့ဒီမှာတော့သူအဓိကပြောသွားတာတော့ connecting the dot လို့တော့ပြောသွားတယ်ပေါ့နော် connecting the dot ဆိုတာအဓိကဘာလဲဘာလို့ဆိုလို့ကျင်တာလဲဆိုလို့ရှိရင်ခုနကပြောသလိုပေါ့နော်ကလေးတွေကိုယုံကြည်မှုရှိရှိနဲ့ဖော်ပြတတ်လာအောင်နောက်တစ်ခါexpress လုပ်တတ်လာအောင်ပေါ့နော်အဲ့တော့သူကဒီမှာတစ်ခုပြောပါတယ် connecting the dot ဆိုတာတဲ့ articulate လုပ်တယ်ပေါ့နော်ဒီကိုယ့်ရဲ့ခံစားချက်တွေကိုယ့်ရဲ့ဖြစ်ပျက်တွေကိုကိုကကောင်းကောင်းမွန်ဖော်ပြတတ်တာပါပေါ့နော်ဟုတ်ပြီအဲ့တော့အဲ့ဒါကိုဘယ်လိုမျိုးကလေးကိုလေ့ကျင့်ပေးရမလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ကကလေးဆိုပေမဲ့လေပေါ့နော်သူ့ကိုကျမတို့လူကြီးတယောက်လိုပဲပေါ့နော်ကျမတို့ဖြစ်စေခြင်းတဲ့အတိုင်းကျမတို့ပြောရပါမယ်ပေါ့နော်ကလေးဆိုတဲ့ခါကျတော့သူတို့ကလေးအတွေးနဲ့ကလေးလိုပဲပြောတယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့ကျမတို့လူကြီးတွေကသူ့ရဲ့ level အတိုင်းနှိမ်ပြီးတော့မှလိုက်ပြီးပြောစရာမလိုဘူးပေါ့နော်လူကြီးတယောက်လိုပဲသူနားလည်နိုင်လောက်တဲ့စကားလုံးတွေကိုရွေးချယ်ပြီးတော့မှသူ့ကိုဆက်ဆံပေးရမယ်အဲ့တော့သူဒီကလေးတယောက်ဆိုရင် तू ကတော့ကလေးလိုပဲပြောမယ်ဘူးနော် तू ပြောပြသွားတယ် BB talk လို့လေဝူဝါတွေပြောရဲဆိုပေမဲ့လေကျမတို့ကဝူဝါလိုက်ပြောစရာမလိုဘူးသူ့ကိုလူကြီးတယောက်အနေနဲ့ပြောပြရမယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင် तू ကသူ့အနေနဲ့ပေါ့နော် तू ကသူ့ရဲ့ဒီ तू ကြားတဲ့အတိုင်းပဲ तू ကပြန်ပြီးတော့မှ तू ကြားတဲ့ तू မြင်တဲ့အတိုင်းပဲ तू ကပြန်ပြီးတော့မှပြုတ်မှုမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျမတို့ကမိဘတွေအနေနဲ့ပေါ့နော်ကလေးကိုလူကြီးတယောက်လိုဆက်ဆံပြောဆိုပေးမယ်ဆိုရင် तू ဒီလေအဲ့လိုမျိုးတစ်ဖြည်းဖြည်းနဲ့ရင့်ကျက်လာမယ်ပေါ့နော်ဒါခါနံပါတ်1အချက်ပါနောက်တစ်ခုကကြတော့လေ तू ကဘာပြောသွားလဲဆိုတော့ကလေးတယောက်ရဲ့တဲ့ငယ်စဉ်ဘဝမှာပေါ့နော်အဲ့ကလေးတယောက်ကိုတဲ့တခြားမိဘတွေဒါသူ့ရဲ့သား2ယောက်အတွက်ပဲ तू အဓိကပြောတာပါတဲ့အကုန်လုံးအတွက်တော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်သူ့အနေနဲ့သူခံယူချက်ကဆိုလို့ရှိရင်တဲ့သူ့ရဲ့သား2ယောက်ကိုပေါ့နော်သူ့ရဲ့တငယ်ချင်းဒီကလေး2ယောက်ရဲ့တငယ်ချင်းတွေရဲ့မိဘတွေကလက်ခံမှုအပေါ်မှာပေါ့နော်ကလေတဲ့ဒီကလေးရဲ့ကြီးပြင်းမှုပုံမှာအများစွာအထောက်အကူပြုပါတယ်လို့သူကပြောပါတယ်ရှင်သူကတော့ဘာပြောစီချင်တာလဲဆိုတော့တဲ့သူ့ရဲ့ကလေး2ယောက်ကိုသူကဒီသူ့ပေါ့နော်မိဘပေါ့သူ့ကိုယ်တင်မဟုတ်ပဲတဲ့တငယ်သူကလေး2ယောက်ရဲ့တငယ်ချင်းတွေရဲ့မိဘတွေကိုပါသူရိုးသေးသေးလေးဆဆဆက်ဆံခိုင်းတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ကျမတို့မိဘတွေဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ကိုယ့်ရဲ့သားသမီးကိုဘယ်သူတွေနဲ့အတူတူပေါင်းတင်စေချင်လဲဆိုရင်တော်တဲ့သူလိမ္မာတဲ့သူရိုးကျိုးတဲ့သူဒီလိုလူမျိုးနဲ့ပဲပေါင်းတင်ဆက်ဆံစေချင်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီကလေး2ယောက်ကိုသူကဒီလိုမျိုးပြုထောင်ထားပါတယ်တဲ့အဲ့ဒါဟာလေကလေးတွေကြီးလာတဲ့အခါမှာများစွာအထောက်အကူဖြစ်ပါတယ်လို့ပြောပြသွားပါတယ်ရှင်နှစ်ချက်ပေါ့နော် yes
Yeah, thank you. Next, the expectations from parents when the child is still learning. And also we talk about why, like we continuously engage children. The best is when you are waiting. I see this when parents waiting at the clinic. This is where I see. So give the children a phone and they play, and they're busy. But the point is their creativity is killed there. So talk about these two things, Justin. Well, boredom is actually the genesis of creativity for a child. And the problem these days is that their creativity has been hijacked through electronic devices. For example, I'll give you an example. 50 years ago, in a room, one corner of that room had a tennis racket. The other corner had a guitar. The other corner had a book. The other corner, the child could do some painting. That child would become a master of one of those 50 years ago. That's guaranteed. Today, that same room is just cluttered with meaningless electronic devices. So this is the problem we have now. My children do not use electronic devices. They are given 1 hour a day of TV, and it's YouTube. But the proviso, if they watch YouTube, it has to be something that they learn from YouTube. So it's a great tool. YouTube is a great tool, but as far as kids gaming, my kids don't have iPads. They don't use the phone. They don't do any gaming. So, I think this helps with their moods as well, in combination with a good diet. So these are the tips that I would give parents. Diet is so important for a child. So important. My children do not eat processed food. They do not eat it. No. Yeah. Just say, talk about processed food. What is a processed food? Processed food is something. Yeah, sometimes the bag is full of packed items made all over from chips, crackers. You don't know what they are. Real food is very hard. Yeah, processed food, please. Yeah, well, anything that's processed in a factory and then sold in a shop, it's actually not food. If it has a use-by date on it, it's actually not food. So the kids aren't getting crucial nutrients that their brain needs at an earlier age. Even in the West, baby food, it's processed. There's no nutrients in it. So I think stick to the basics of diet: meat and vegetable. Right. Meat and vegetable and water. No sugary drinks. Right. The occasional sweet. Of course, the child can have the occasional sweet, but my kids actually do not crave junk food at all because they haven't been exposed to it. Don't expose. That's a key. Right. Don't expose it. Very hard, but until otherwise, a discipline, and we'll come to the discipline later. Yeah. Awesome. Wow. Very hard to hear. Right. And talk about the first paragraph. What they learn is important, but do not expect. Yes. This is a very good point there, Mohan. Now, most parents, let's just hypothetically put their child into a soccer class. Right. Their parents have great hopes for that child. So much so that they neglect everything else. That child ends up doing something for 7 years and then has an injury. That child knows nothing else moving into his adult world other than football. So, don't be discouraged if your child falls out of love with something. As long as those foundations have been paved, he can come back to it later. Right. Awesome. Pusin, it's your time. Yes. If they can always come back. Students, they when they show, they're not showing interest in something that you like, you want them to be champion. They can always come back. Sometimes they want a break and reflect and come back.
As long So- as those foundations have been made, Yeah, foundations move are on. very important. Yes. you're building foundations throughout their lives. Yes. More experiences, more foundations. So they're going to be capable of going many different directions when they're older. Mm-hmm. We don't do many things when we get older. We normally do 2-3 things. Yeah. So yes, that's very important. Yes, Fusin, please go ahead. Yes. ဟုတ်ကဲ့ရှင်ကျမတို့ဒီဒုတိယပိုင်းလေးပေါ့နော်ဒီကလေးတွေရဲ့ bottom လို့ခေါ်တယ်သူတို့ရဲ့ပြင်းကြီးတာတစ်ခါလေပြင်းလိုက်တာဆိုတာမျိုးပြောကြတယ်ပေါ့နော်သူတို့ကငယ်ရွယ်တဲ့အချိန်မှာသူတို့ပို့ပြီးတော့မှ active ဖြစ်တယ်လှုပ်လှုပ်ရှားရှားဖြစ်တယ်ပေါ့နော်သူတို့ကလှုပ်လှုပ်ရှားရှားမနေရဘူးဆိုရင်သူတို့ပြင်းလွယ်တယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ပြီအဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တဲ့ကျမတို့လေအခုဆေးရုံဆေးခန်းတွေမှာသွားပြီးတော့စောင့်ရတယ်ဆိုရင်တွေးရတယ်ပေါ့နော်ကလေးတွေကိုမိဘတွေကပေါ့နော်ဒီကလေးတွေကိုအဆက်မပြတ်သူတို့ကို engage လုပ်နေရမယ်ဆိုတဲ့အခါကျတော့ဘာတွေလုပ်လဲဆိုတော့စောင့်ရပြီဆိုလို့ရှိရင်ကလေးတွေပြင်းလို့ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဖုန်းတွေပြကြတယ်ပေါ့နော်ဒါတွေကိုတွေ့ရတယ်ပေါ့အဲ့တော့အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တဲ့ဘာများပြောချင်လဲလို့ Mr. Justin ကိုမေးတဲ့အခါမှာတဲ့သူကကလေးတွေရဲ့ဒီ boredom ပေါ့နော်သူတို့ပြင်းလိုက်တာလို့ဖြစ်လာတာဟာတဲ့သူတို့ creativity လို့ခေါ်တဲ့ဖန်တီးမှုပေါ့နော်ဖန်တီးမှုစိတ်ကူးညံကွမြူခြင်းကိုဖြစ်ပေါ်စေတဲ့တကယ်တော့လေသူကအဲ့လိုပြောပါတယ်ဆိုတော့ဘာလို့ဆိုလို့ချင်တာလဲဆိုတော့ပေါ့နော်ကျမတို့ပေါ့ပြင်းလာပြီဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့ဥမာဆိုကြပါစို့ပေါ့နော်ဥမာတစ်ခုပြည့်လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်50တုန်းကဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ကျမတို့အခန်းတစ်ခန်းထဲမှာပေါ့နော်ဒီကလေးတယောက်ကိုကျမတို့ဘာနဲ့ထားမလဲအတောင်းတစ်ထောင်မှာစာအုပ်ထားမယ်တောင်းတစ်ထောင်မှာပေါ့နော်ဒီ musical instrument တစ်ခုထားမယ်ပေါ့အဲ့လိုထားမယ်ပေါ့နော်တောင်လေးတောင်မှာပစ္စည်းလေးတစ်ခုထားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ကလေးကကြီးလာတဲ့အခါမှာဒီလေးခုတွေကတစ်ခုခုကိုသူထူးချွန်မယ်ပြောချင်တဲ့သူကစာဖတ်တဲ့နေရာမှာဘာလို့ဆိုသူကစာအုပ်ရွေးချယ်စရာဒီလေးခုပဲရှိတာပေါ့နော်ထူးချွန်ပါမယ်ဒါပေမဲ့အခုခေတ်လဲကြာတော့ဒီအာဟာတွေစားဘာတွေဖြစ်လာလဲဆိုတော့နီးပညာအရာပေါ့နော်ခုနပြောတဲ့ဖုန်းတွေ iPad တွေဒါတွေဖြစ်လာတော့ကလေးတွေကဒါတွေနဲ့ထိတွေ့လာရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ तू ကပြောပါတယ်သူကလေးတွေဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ तू ကဒီဖုန်းတွေဘာတွေမသုံးရပါဘူးတဲ့ तू ကတနာကြီးပေါ့နော်သူကတနာကြီးပဲ TV ကြည့်လို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ် YouTube ကြည့်မယ်ပေါ့အဲ့တော့ကြည့်တဲ့အခါမှာလေသူက YouTube ကြည့်ရဆိုရင်ကြည့်တဲ့တနာကြီးအတွင်းမှာသူက learning ဖြစ်ရမယ်တခုခုသူတို့သင်ယူစရာမျိုးဖြစ်ရမယ်ဒီလိုစီကံမျိုးထားပါတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုအရေးကြီးတာကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်တဲ့နောက်တစ်ခုအရေးကြီးတဲ့ဟာကသူကလေးရဲ့ diet ပေါ့နော်ဒီအစားအသောက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူကအရေးကြီးရလို့ပြောပါတယ်เนาะကျွန်တော်တို့ဒီ processed food တွေကိုသူကအရေးကြီးတာတစ်ခုပဲကျွန်တော်တို့မစားစေချင်ရင်မစားခိုင်းနဲ့don't expose it ပေါ့နော်မစားချင်ရင်မစားစေချင်ရင်မစားခိုင်းနဲ့အစတည်းကကိုကမိတ်မဆက်ပေးနေပေါ့နော်သူဆိုရင်အဲ့လိုအကျင့်မလုပ်ထားရတဲ့သူကလေးတွေကစားချင်စိတ်ဖြစ်တယ်ဆိုတာမျိုးစားချင်တယ်ဆိုတာမျိုးကလေးတွေမှာမရှိဘူးပေါ့နော်ဒါမျိုးလေးပါနော်အဲ့တော့ diet ရဲ့နောက်တစ်ခုကကြတော့ခုနပြောတဲ့ဒီပေါ့ကလေးတွေပြင်းလာပြီဆိုတာနဲ့ပေါ့နော်ကလေးတွေပြင်းလာပြီဆိုတာနဲ့ဒီဖုန်းပြရမှာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ပြင်းလာပြီဟုတ်ပြီပြင်းလာပြီဆိုရင်ဘာလုပ်ချင်လဲမေးလိုက်ပေါ့နော်အဲ့တော့မှသူတို့စဉ်းစားပြီးတော့မှအဲ့မှာသူတို့ creativity လို့ခေါ်တဲ့ဖန်တီးမှုဒီဖြစ်လာမယ်ဟိုကလေးလှုပ်ချင်လိုက်တာဒီဟာလေးလှုပ်ချင်လိုက်တာဖြစ်လာမယ်ပေါ့နော်ပြင်းပြီဆိုတာနဲ့ဖုန်းပြလိုက်တယ်ဆိုရင်တော့လေခုနပြောတဲ့ creativity ကမဖြစ်တော့ဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးတစ်ချက်ပြောပါရယ်နောက်တစ်ချက်ကကြတော့အပေါ်ကစာဖိုက်ကလေးပါပေါ့နော်အဲ့ဒါကဘာကိုပြောချင်တာလဲဆိုတော့ပေါ့နော်သူကကလေးတွေပေါ့ကျမတို့မိဘတွေအနေနဲ့ကိုယ့်ရဲ့သားသမီးတွေကိုသင်ကြားစေချင်တယ်ပေါ့နော်တခုခုကိုသင်ယူလေ့လာစေချင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီအခါမှာတဲ့ဒီကလေးတွေပေါ့နော်သင်ယူတဲ့အခါမှာသူတို့ရဲ့ဘာလေးကိုသူတို့သင်ယူလဲဆိုတာကပိုအရေးကြီးပါတယ်ပေါ့ဥပမာအားဖြင့်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘောလုံးသင်တန်းကိုအပ်တယ်ပေါ့ဘောလုံးသင်တန်းကိုအပ်တယ်ဆိုကြတဲ့ကိုကမိဘတယောက်အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်မျှော်လင့်ချက်တွေအများကြီးရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီကလေးကိုကသင်တန်းတစ်ခုအပ်ပေးလိုက်ပြီပေါ့ဒါမင်းကလေးဆိုရင်ဘယ်လေးသင်တန်းပေါ့ဆိုကြပါစို့ပေါ့နော်ဒီကလေးယောက်ျားလေးဆိုတော့ဘောလုံးသင်တန်းအပ်လိုက်ပြီဆိုတဲ့ကွာမိဘတွေမှာမျှော်လင့်ချက်တွေအများကြီးရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အများကြီးတွေမျှော်လင့်တဲ့အခါမှာကျန်တဲ့ဟာလေးတွေကိုလေကလေးရဲ့ပျော်ရွှင်မှုတွေကလေးကဘာကို learning လေးဖြစ်နေတယ်ဆိုတာခါလေးကျမတို့မေ့သွားတတ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့လိုမျိုးအရန်မဖြစ်ဖို့ပေါ့နော်အဲ့တော့သူကအရေးကြီးတာကသူတို့ပြောလို့ရှိရင်မအောင်မြင်ဘူးမထူးချွန်ဘူးဆိုလေအရန်စိတ်မပူပါနဲ့ပေါ့နော်သူကဒီလိုမျိုးပေါ့နော်သူတို့သင်တန်းလေးတွေအပ်တယ်ဆိုရင်ဒီမှာသူတို့ဘာသင်ယူဖြစ်ဘာ learning ဖြစ်လဲဆိုတာကပိုအရေးကြီးပါတယ်အဲ့တော့ငယ်ဘဝမှာအခြေခံအုံမြင့်ချခဲ့ပြီးတယ်ဆိုရင်များချခဲ့ပြီးတယ်ဆိုရင်သူတို့အသက်ကြီးလာတဲ့အခါမှာသူတို့ဘာစိတ်ဝင်စားလဲဆိုတာကိုများရွေးချယ်ပြီးတော့လုပ်လို့ရပါလိမ့်မယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့သင်တန်းတစ်ခုအပ်ပေးလိုက်ပြီးတော့အဲ့သင်တန်းတစ်ခုမှာထူးချွန်ရမယ်လို့တော့အရန်မျှော်လင့်ချက်ကြီးတွေနေပေါ့နော်ထားပြီးတော့မှကလေးရဲ့ learning လေးတွေကလေးရဲ့အောင်မြင်မှုတသေးလေးတွေကိုမေ့မသွားဖို့အတွက်ကိုသူကတတိပေးပါတယ်ရှင့် yes Yeah, thanks. We spoke about the anxiety, kids' anxiety, just a little bit we touched there. Generally, in children, anxiety is the fear of the unknown. I'm not enough, it's a fear comes in another form called anxiety. And that's where parents should be
to, with them to make them believe. Yes, talk, please talk about this, Justin. Yes, we as the architect of our children's lives, it's up to us to force them to do certain things that they think they can't do. Right. And this breaks down the walls for the child and gives the child confidence. And it can be the smallest thing. It could be, I know you can do it. Or it could be, you might have to make your child do it for them to realize that they can do it. It's all about breaking down the walls, Mohan, giving your child confidence in life. What is one wall that, like, let's say Benny said, when you ask him to ride a motorcycle, race cycle. So what is the obstacle that you have? What was his anxiety, and how do you help him? Oh, the first time Benny ever rode a motorbike, he was 3 years old. He could barely touch the ground. Actually, I think we've even got a video on the Foot It Boys YouTube channel. Yes. Which your viewers can go and see. And he was screaming. He wanted me to be near him. He didn't want me to let go of the motorbike. But so I would walk with him. So I've got hold of the back of the motorbike. But when I thought he was okay, I would let go. And then he would ride around and do a circle and see that I wasn't holding the motorbike. And that gave him confidence that he can actually ride himself, that he doesn't need me. Yeah. So, superhero is next to me, and the next moment he's gone. He joined in the superhero, role. Yeah, got it. Yeah. Anxiety is just, the fear, just a little, the first fear. And as long as we are there for them, and they can do things. Yeah, it's not really anxiety. It's fear of the unknown. Every child has it because they haven't experienced a lot in life. So everything is unknown. Yeah. So sometimes we have to give them a gentle push, if you know what I mean. And, just to give them some confidence that they can do it, that there's nothing scary on the other side. Yeah, relaxed talking. Yes, Pusin. Yes, we will go. We a couple of finish this. Yeah. Yes. Okay, ကျမတို့လေကလေးတွေရဲ့ anxiety ပေါ့ကလေးတိုင်းမှာတဲ့သူကလေစိတ်ပူပန်မှုဆိုတာရှိပါတယ်အဲ့ဒါဘာကိုပြောချင်တာလဲဆိုတော့ကျမတို့ကလေးဆိုကြတဲ့ကတော့သူတို့မသိတာတွေအများများတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့သူတို့မသိဘူးဆိုရင်မလုပ်ချင်ဘူးမလုပ်ရဲဘူးပေါ့ဒါပုံမှန်ပဲပေါ့နော်ဒါလူကလေးတိုင်းမှာရှိတယ်အဲ့တော့တဲ့ကျမတို့ကဒါကိုတဲ့မိဘတွေအနေနဲ့ architect မိဘတွေဆိုတာတဲ့သူကပြောတော့မိဘဆိုတာဘိတုကပညာရှင်အဲ့တော့ဘာလုပ်ရမလဲဆိုလို့ရှင်သူတို့မလုပ်နိုင်ဘူးလို့ကျမတို့ရဲ့သားသမီးတွေမလုံနိုင်ဘူးလို့သူတို့ထင်ထားတဲ့အရာပေါ့ဒါပေမဲ့ကျမတို့ကမိဘအနေနဲ့သိတယ်ပေါ့နော်သူတို့လုံနိုင်မယ်ဆိုတာသိတယ်ဒါပေမဲ့ကျမတို့သားသမီးအနေနဲ့ကသူတို့မလုံနိုင်ဘူးလို့ယုံကြည်ထားတဲ့အရာကိုလုံနိုင်အောင်လို့ကျမတို့ gentle push ပေါ့နော်နည်းနည်းလေးတော့ကျမတို့တိုက်တွန်းပေးရပါမယ်ဥပမာပေးတော့တာဆိုလို့ရှိရင်သူအငယ်ကလေးကအသက်3နှစ်မှာ motorcycle ကိုစစီးရပေါ့နော်အသက်3နှစ်ဆိုတော့သူ motorcycle ပေါ်တက်လိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူ size ပေါ့နော်သူကလေးအရွယ် motorcycle ပေါ်တက်လိုက်တယ်ဆိုရင်သူမြေ6တောင်းနဲ့မြေကြီးနဲ့မထိသေးဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒီအချိန်မှာသူကဘာလုပ်ပေးလဲဆိုလို့ရှိရင်ကလေးဆိုတော့ခုနပြောတဲ့ anxiety ဆိုတာရှိတာပေါ့နော်သူမလုပ်ရဲဘူးမလုပ်နိုင်ဘူးလို့ထင်တယ်ဒါပေမဲ့မိဘအနေနဲ့ဘာလုပ်ပေးရလဲဆိုရင်ကင်ထားပေးတယ်ပြီးတော့မှသူရောက်နိုင်သွားနိုင်လောက်ပြီးထင်တဲ့အချိန်မှာလွှတ်ပေးလိုက်တယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကလေးကကင်ထားတယ်ပဲထင်ပြီးဆက်သွားတယ်ဒါပေမဲ့သူအချိန်တစ်ခုလဲရောက်ကိုသူ့အဖေမကင်ထားတာသိတဲ့အခါမှာဘာဖြစ်သွားလဲဆို confidence ဆိုရယုံကြည်မှုလေရသွားပါတယ်အဓိကပြောချင်တဲ့အချက်ကတော့ကျမတို့ကလေးတွေမှာသူတို့မသိတာတွေများတဲ့အတွက်မသိတဲ့အတွက်မလုပ်ရဲပါဘူးဒါပေမဲ့ကျမတို့မိဘတွေကဒီကလေးကိုသားသမီးလုံနိုင်တယ်လို့ထင်ရင်နည်းနည်းလေးတော့တိုက်တွန်းပေးရပါမယ်လေ့ကျင့်ပေးရပါမယ်ရှင် yes yes see the next part is before I go into by the way I just want to tell the audience this sport here the mountain biking sport is one of the hardest in the world Can I correct you? Hold on, it's not mountain biking, it's enduro racing. Endurance. Oh, enduro racing, right. So this is one of the toughest, and generally if you ride for, let's say, so it is like you find your own way and go, find your own line, as they say. Wherever the bike can go, you just go, and mountains, rivers,
wherever it is. And it is a sport. And this sport actually requires a lot of stamina because there are many places. First of all, the bike is very hot thing. The motor engine is hot. Temperature can be hot. You wear some, outfits to protect your injury. You have very hot things that you are wearing inside you. It's hot. And just to build, your strength, stamina, resilience inside you. And that is something that, I would say parents can try to do, like, I'm not asking you to get into injuries, but the point is that's a resilience that we develop and children see that a father can do. And, Justin used to tell me, quietly, he comes and tell, dude, I have this, I need a 1 week for recovery. Yesterday, as I was in a race. So it's something like 1 week recovery. And that's a 6 hours or 8 hours ride on a motorcycle means. So that's something that, and children see that. Children see them that, the risk-taking attitude of parents and the superhero, that's where the superhero comes in. Well, Yeah, yes, please. It's important that the children see their father doing masculine activities. Right. Not sitting on a computer all day just watching YouTube videos. So, for me, it's important that my children see me doing masculine things, working out, four-wheel driving, trekking in the jungle, running, riding motorbikes, fixing motorbikes. These are all masculine things that I want my kids to see growing up. I think this is very important. Yeah. So when you say 50% parent, 50% best friend, Yes. What is explained, right? Well, you can't be 100% parent all the time. The child will just, rebel and get sick of you. You have to be their best friend at the same time. No, I like the word best friend, I like the word best friend. They're not just a friend. But best friend. Someone they can rely on, somebody they can speak to growing up through their adolescent years. And it's the same with the mother. The mother has to be 50% mother, but also have a lending ear. Right. Yeah, there is a ear, she always, right. Awesome. Thank you. Justin, I will finish the next slide also. Then we go for questions. Then after that, Fusion can go. Yeah. Sure. Talk about the discipline area, that when you are a best parent, the parent role, when you take the disciplining comes. So talk about this. Well, all kids need and want discipline. Right. It's crucial that they have discipline. Somebody telling them what they can and can't do. This creates, if there is no discipline growing up, that will create a weak adult. A weak adult? What do you mean by that? A weak adult. Why do you say weak adult? Because through discipline comes adversity. They're connected. Oh, okay. They cannot handle no's in their adult life if they don't get adversity at a young age. Exactly. Yes, I got it. Exactly. Okay. They go hand in hand. Discipline and discipline is crucial as much as adversity is. They're intertwined. They're actually connected. Right. Awesome. Thank you. Yes, Fusion, please go ahead. ဟုတ်ကဲ့ရှင်ကျမတို့ပေါ့နော်ကျမတို့ဒါကူကတော့လေ Mr. Justin ကအဖေတယောက်ဆိုတော့လေသူကအဖေတယောက်ရဲ့အမြင်ပေါ့အဖေတယောက်ရဲ့ဖြစ်တဲ့ဟာလေးကိုသူကပြောပြတာပေါ့နော်အဖေဖြစ်တဲ့အတွက်တဲ့သားသမီးရှိမှာသူကဘယ်လိုလဲဆိုတော့ယောက်ျားဆန် masculine energy masculine activity ယောက်ျားဆန်နဲ့လေ့ကျင့်ခန်းမျိုးလေးတွေလုပ်နေတာမျိုးပေါ့အခုဒီပုံမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီပုံမှာသူကဗာပြထားလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့က Mr. Justin enduro race ပေါ့နော် enduro race ဆိုတာဒါ motorcycle နဲ့ဒါမဲ့သူကနည်းနည်းလေးခက်သူဝစ်စင်ထားတဲ့ဝစ်စုံကအစဝစ်စုံကလေးတယ်နောက်တစ်ခါအပြင်ရာသီဥတုကပူတယ်ဒီ motorbike ကပူတယ်ဆိုတော့ပြောစင်တဲ့သဘောကခက်ခဲတဲ့ပေါ့နော်ယောက်ျားဆန်တဲ့လေ့ကျင့်ခန်းမျိုးကိုလုပ်တာမျိုးကိုသူက
ကလေးတွေရှေ့မှာပြရမယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အဖေဖြစ်တဲ့အတွက်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာသူကပြောတော့ပါတယ်မိဘဆိုတာတဲ့မိဘပြည်ဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်90%ကမိဘ90%ကကိုယ်ကလေးတို့အကောင်းဆုံးတငယ်ချင်းအဖြစ်ရှိရပါမယ်လို့ပြောပါတယ်နော်အဲ့မှာဆိုလို့ရှိရင်ခုနပြောသလိုပေါ့နော်အဲ့ဒါဘာကိုပြောချင်တာလဲဆိုခုနပြောသလိုပဲမိဘကဥပမာအနေနဲ့အဖေဆိုလဲအဖေတယောက်အနေနဲ့ယောက်ျားဆန်တဲ့ဟာမျိုးပေါ့နော်သူတို့အားကိုးစရာခုန super hero ဆိုတာဒီထဲမှာဝင်လာတာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပုံစံမျိုးမြင်ရအောင်လို့လုပ်နေဖို့လိုပါတယ်အဖေကတစ်ချိန်လုံးcomputer ရှေ့မှာထိုင်မယ် YouTube ကြည့်မယ် game ဆော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါကျမတို့ကောင်းတဲ့ဥပမာဖြစ်နိုင်ပါဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့သူဆိုလို့ရှိရင်လည်းသူ့ရဲ့ကလေးတွေရှေ့မှာသူက workout တွေလုပ်တယ်လေ့ကျင့်ခန်းတွေလုပ်တယ်နောက်တစ်ခါဒီ motorcycle ပြင်တယ် motorcycle စီးတယ်နောက်တစ်ခါသူကပြေးတာတွေလုပ်တယ်ပေါ့နော်သူကဥပမာကောင်းဒီကလေးတွေကိုဒီလိုကြီးပြင်းစေခြင်းနဲ့ဆိုရင်ကျမတို့အဖေတွေအနေနဲ့ဒီလိုမျိုးပုံစံဥပမာတော့ပြဖို့လိုတယ်လို့ပြောသွားပါတယ်ရှင်ဒါနံပါတ်1အချက်ပါနော် next slide နောက်ထပ်ကျမတို့ slide မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ကလေးတွေလိုအပ်တာဒီစီကံမှာလို့သူကပြောပါတယ်ရှင်သူကကျမတို့ရှေ့မှာပြောခဲ့ adversity လို့ပြောခဲ့တယ်နော်ကလေးတွေကိုတက်တောင့်တက်တာမဖြစ်မှုအခက်ခဲလေးတွေပေးရမယ်လို့ပြောပါတယ်အဲ့ဒီဟာနဲ့အဲ့ဒီ adversity နဲ့ဒီစီကံဆိုတာတဲ့ချိတ်ဆက်နေပါတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျမတို့ကလေးတွေကလေစီကံဆိုရင်ဘာလုပ်ရမလဲလိုက်နာရမယ်ဒါလုပ်ရမယ်ဒါမလုပ်ရအောင်ဒါလုပ်လို့ရတယ်ဒါလုပ်လို့မရအောင်ဆိုတော့လိုက်နာရမယ်လိုက်နာဖို့အတွက်သူတို့အတွက်ခက်ခဲတယ်လေစီကံကိုလိုက်နာဖို့ဆိုရင်ခက်ခဲတယ်ဥပမာ YouTube မကြည့်ရအောင်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါမကြည့်ပဲနေဖို့အတွက်သူတို့အတွက်ခက်ခဲတယ်အဲ့ဒါလည်းသူတို့အတွက် adversity တစ်ခုပါပဲအဲ့တော့စီကံနဲ့ခုနကပြောတဲ့ adversity ကချိတ်ဆက်နေတယ်အဲ့တော့ adversity လို့ခေါ်တဲ့တက်တောင့်တက်တာမဖြစ်မှုနည်းနည်းလေးပေါ့နော်ဒုက္ခဆိုတာလေးကိုနည်းနည်းခံစားစေခြင်းတော့စီကံနေချပေးပါလို့ပြောပါတယ်ကျွန်တော်တို့ကလေးလိုအပ်တာသူတို့လိုချင်တာစီကံပါတဲ့ yes Yeah, it's now let us go. You mentioned about this. It's not, everything proactive. It's not like before the child is born, plan, have a vision for their, upbringing. That's what you said. Now, like there is a lot of structures here that whatever you have given can solve this. But I still go for some questions that we have received from parents. Sure. Number one is, let's go. There are some about 10, but we will go very fast. Getting a deeper understanding, how to get a deeper understanding between parents and children. A deeper understanding between the child and the parent? Yeah. So how do they make, because see, the question is the parent also thinking about the welfare of the child. Child also, like parents have everything that they want the child to be the best. But sometimes there is a, resistance from children because they, everything, like watch, this is the homework time means this is a play time. Something like they do things that parents want them to understand much better because of all their effort that they have for their children, right? Everything, their world is their children. So how to create a better understanding? Well, communication is the key between the parents and the children. It goes back to being 50% parent, but also being 50% best friend. Mm-hmm. So if you can communicate with your children without being, sometimes it's good cop, bad cop. Sometimes you got to be the parent, the bad cop, but sometimes you need to be the good cop. Right. And you've got to pick your time right, and you've just got to, you've got to use psychology on your children. Mm-hmm. In classrooms, we ask them to set their own rules for the classroom. Great plan. Yeah. The child's now proactive. Right. The discipline, and as I said, the children need discipline and want discipline. So communication, because you're deeper, will reflect time, immediately react, not reacting to the, immediately without then reflect and go for a strategy. You said parenting, this is your word again. I'm sorry, I'm taking it. Okay. Parenting is a marathon, and it is a strategic marathon. Yes. You have to plan 40 plus kilometers of running. And you have to plan, there is a second mile, there is a third mile, there's a fourth mile, there's a fifth mile, there's a 17th mile, there is a 18th mile, there is a 21st mile. And each strategy, until you complete your 25 miles, strategies are required. So strategical marathon is parenting. So
I got communication, but with much more to that also. So how to train children to obey and to be well concentrated, to have a better focus? That's I think that's done through default. I think that's a large proportion of that is down to the diet. That's what my belief is. Okay, so because we know that sugar processed food creates issues, neurological issues like ADHD, ADD, which my kids show no, you know, any child that grows up with a species appropriate diet doesn't have these issues. They weren't around 40 years ago, 50 years ago. I think diet's a critical component for your kids being very level-headed and calm. Number one, diet, and what you said first is that's our order of the house. You said, you know, you used to say that you own the child until 18. You're the boss. Correct. And the boss can be the boss after 18, but you know, something like it's order of the house, right? Yes. Yeah. So yeah, Pusin, 2 questions, you can go ahead. ရှင်ပထမမေကွန်းတစ်ခုကျမတို့အခုမေကွန်းလေးတွေပေါ့နော်ကျမတို့ဒီပွဲအတွက်ဒီ webinar အတွက်ရထားတဲ့မေကွန်းလေးတွေကိုဖြည့်ပေးပါမယ်နံပါတ်1မေကွန်းကတဲ့ကလေးနဲ့မိဘကြားထဲမှာနားလည်မှုပို့ပြီးတော့ရအောင်ဘာလုပ်လို့ရမလဲလို့မေးသွားတဲ့အခါမှာ Mr. Justin ရဲ့အဖြေကတော့လေသူကတော့ခုနကလိုပဲပေါ့များစကားပြောပေးပါလို့ပြောပါတယ်ရှင်ပြီးတော့သူ့ရဲ့ရှေ့မှာပြောထားတဲ့သူ့ရဲ့ခံယူချက်တစ်ခုကိုသူကပြန်ပြောပါတယ်မိဘတွေဆိုတာတဲ့90%ကမိဘ90%ကကလေးတွေအကောင်းဆုံးတငယ်ချင်းဖြစ်ရမယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဘာကိုပြောချင်တာလဲဆို90%တော့အချိန်တွေမှာမိဘအနေနဲ့စီကက်နေချပေးရမယ်ဘာလို့လုပ်ရမယ်ဘာလို့မလုပ်ရအောင်ဘာလို့လုပ်တင်တယ်ဘာလို့မလုပ်တင်ဘူးလို့ပြောရမယ်90%တော့အချိန်တွေမှာတော့ကလေးကိုနားထောင်ပေးရမယ်သူတို့နဲ့ရှိပေးရမယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါက 50% parents 50% best friends ဆိုတာလေးကိုပြောသွားပါတယ်နောက်တစ်ခုကပေါ့နော်နောက်မေခွန်းတစ်ခုကကြတော့ကလေးကိုတဲ့ပေါ့နော်ပို့ပြီးတော့အာယုံစိုက်နိုင်အောင်နာခံတတ်အောင်ဘယ်လိုများလေ့ကျင့်ပေးရမလဲလို့မေးတဲ့မေခွန်းအပေါ်မှာတော့ Mr. Justin ကသူ့ရဲ့ခံယူချက်ကတော့တဲ့သူထင်တယ်ပေါ့နော်ဟိုကလေးရဲ့အစားအသောက်နဲ့အများကြီးဆိုင်တယ်ပေါ့ diet နဲ့အများကြီးဆိုင်တယ် diet ကအဓိကကြတယ်လို့တော့သူကထင်ပါတယ်လို့ပြောပါတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့တဲ့ကျမတို့ပေါ့နော်အခုခေတ်ပေါ်လာတဲ့အစားအစာတွေပေါ့နော် process လုပ်ထားတဲ့အစားတွေနောက်တစ်ခါတကြားများတဲ့အစားတွေကိုစားတဲ့အခါမှာကလေးတွေကခုနပြောတဲ့ ADHD ပေါ့နော်ဒီဟိုအာယုံမဆိုင်နိုင်တာတွေလှုပ်ရှားပိုဖြစ်တာတွေဒါတွေပိုဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မို့လို့တဲ့သူကတော့လေသူ့ရဲ့ခံယူချက်ကတော့ဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီကလေးတွေပို့ပြီးအာယုံဆိုင်နိုင်ဖို့ဒီနာခံတတ်ဖို့ဆိုတာပေါ့နော်သူတို့ရဲ့အစားအသောက်အနေထိုင်နဲ့အများကြီးဆိုင်မယ်လို့တော့သူကပြောသွားပါတယ်ရှင့် Yes. Thanks, Pusin. Right. The next, I put, you know, club the questions, 3-4 questions together. You know, for the toddler's tantrum, you answered already. Diet is the one key, you know. Toddlers, how to manage toddlers' tantrums. And, you know, how to guide people in social media, how to guide how to use social media effectively, because children are always in social media, you know, so that's something that parents worry. So these 2 questions. So let me address the first question then. Right. Yes. Tantrums. I think, look, all children have tantrums. There's not much we can do about that, but how we handle those tantrums, that's the key. It's important not to raise. It's important. I got my son playing an instrument in the background. It's important not to raise your voice to a point where it's threatening for the child. Oh, okay. Yeah. So look, kids are going to have tantrums and there's not much we can do about that, but how we handle that, I think that's the important part. Not to get anger, but have a conversation, bringing them to the conversation table. Exactly. Yeah. Social media. Yeah, there's over social. How do you manage or say control or guide, you know, to reduce social media time? Right. Well, my kids are too young to be using social media. They don't have a phone. There's no need for a phone. You know, so. You know, you said 1 hour time. You know, well, that's not social media. That's watching TV. That's completely different between engaging with, you know, non-reality, I guess you could say, whether it's Twitter or, you know, Facebook. So we're not at that stage, but I do know a lot of kids
younger than mine who are addicted to this kind of, technology, social media. Now, I think it's important to not expose the child to that until you kind of can't hold off any longer. I would say 8 hours, 6, 7 hours they are in the school. There is no social media though. Mm. They're Yeah. right. Take So the phones away. Take the phones away. no, it's a plan. You have rules. That's why I have rules at the house. I would say, okay. Yes. Yes, one more question I asked, because then we can finish in two questions, right? So you can go, right. How to support my child to focus in the classroom and make them believe in themselves? Okay. How to, can you repeat that? How to how to raise, how to support my child to focus in the classroom. Number one. Number two is how to make them believe in themselves. Well, the first question, I think it's important that the children are doing something they like doing. Otherwise, they're naturally going to rebel against it. It's natural. Right. So, if your child doesn't like music, something else more interesting. Find something else that they're interested in. Right. Exactly. Yeah. Play with the child's strengths, not their weaknesses. Right. Yes. Okay. Fusin, go ahead. Yes. Okay, ရှင်ကျမတို့ဒီမှာမေကွန်း3ခုပေါ့နော်ပထမမေကွန်းက Toddler tantrums တို့ခေါ်ရဲကျမတို့ဒီကြီးပြင်းလာတဲ့အခါမှာသူတို့ရဲ့အမှုကျင့်လေးတွေပေါ့နော်ပြောစကားနားမထောင်တာဘုံတိုင်းကျဲတာနည်းနည်းလေး behave လုပ်တတ်တာပေါ့နော်ဒါတွေကိုဘယ်လိုမျိုးကင်တွယ်ရမလဲလို့မေးထားတဲ့မေကွန်းအတွက်ဆိုလို့ရှိရင်တော့လေ Mr. Justin ကပြောပါတယ်ဒါကကျမတို့တားမြစ်လို့မရပါဘူးပေါ့နော် tantrums ကိုကျမတို့တားမြစ်လို့မရအောင်အဲ့တော့ကျမတို့မိဘတွေအနေနဲ့လုပ်လို့ရတာကဘာလဲဆိုရင်ဒါကိုဘယ်လိုကင်တွယ်မလဲဆိုတော့သူ့ရဲ့အကြံပြုချက်ကတော့တစ်ခုပါပဲကလေးတွေနဲ့အပြိုင်ဒေါသမထွက်ပါနဲ့တဲ့ဒီကလေးတွေကဒီပေါ့နော်behave မလုပ်တဲ့အခါမှာ tantrum ဖြစ်တယ်ဝုန်းတိုင်းကျဲပြီးတော့မှနားမထောင်တဲ့အခါမှာကလေးနဲ့အပြိုင်ဒေါသမဖြစ်ပါနဲ့ဒေါသမဖြစ်ပဲနဲ့သူတို့ကိုစကားပြောပေးပါသူတို့စိတ်ငြိမ်သွားတဲ့အချိန်ထိထောက်ပြီးတော့စကားပြောပေးပါပေါ့နော်ဒါကနံပါတ်1ပါနောက်တစ်ခုကကြတော့လေဟိုပါပေါ့ကျမတို့ဒီ social media တွေကိုအသုံးပြုတာကိုဘယ်လိုမျိုး guide လုပ်ပေးရမလဲဆိုရင်မိကွန်းပေါ့နော် Mr. Justin ရဲ့ကလေးနှစ်ယောက်စလုံးကတော့ဒီ social media အသုံးပြုဖို့အတွက်ငှင်သေးတယ်ပေါ့နော်တယောက်က10နှစ်တယောက်က4နှစ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လေသူကပြောပါတယ်ဒီကလေးတွေကြီးလာတဲ့ခါမှာလေသူကဘယ်လိုမျိုးလဲဆိုရင်သူပြောတော့တာတစ်ခုပဲမသုံးစီခြင်းဘူးဆိုရင် do not expose it ပေါ့နော်ပြောချင်တဲ့သဘောကအဲ့ဒါနဲ့ပေးပြီးမထိတွေ့နဲ့ဒါကတော့အကောင်းဆုံးနီးလန်းပဲပေါ့နော်ဆိုတော့ Mr. Moore ကလည်းပြောပါတယ်အကြောင်းတက်နေတဲ့အချိန်6နာရီ9နာရီဆိုရင်တေချာပေါက်သူတို့ဓာတ်တွေသုံးလို့မရဘူးပေါ့နော်မသုံးစိတ်ချင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင် expose မလုပ်ပါနဲ့ပေါ့နော်ဒါကတော့သူရဲ့ဖြေပါနောက်တစ်ခုကကြတော့လေအတန်းတင်းမှာအာယုံစူးစိုက်နိုင်အောင်ပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ကိုယ့်ကိုယုံကြည်မှုရှိလာအောင်ပေါ့နော်ဘာတွေလုပ်ပေးရမလဲလို့မေးသွားတဲ့အပေါ်မှာပေါ့လေသူကဘာပြောလဲဆိုတော့ကလေးစိတ်ဝင်စားတာသူ့ရဲ့အားတာချက်ကဘာလဲပေါ့နော်အဲ့ဒီအပေါ်မှာပြုစုပြောထောင်ပါလို့ပြောပါတယ်ပြောချင်တဲ့သဘောကလေ music ပေါ့ဂီတတွေကကလေးရဲ့အုံနှောက်ကိုဖွံ့ဖြိုးစေတယ် piano တီးတာကကလေးရဲ့အုံနှောက်ကိုဖွံ့ဖြိုးစေတယ်ပေါ့နော်အထောက်အကူဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မို့လို့ piano တီးခိုင်းမဲ့အစားကိုယ့်ရဲ့ကလေးကဘယ်မှာအားတာတာလဲသူဘာကိုစိတ်ဝင်စားဒီပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ပြုစုပြောထောင်ပေးပါလို့သူကဖြေသွားပါတယ်ရှင် yes thanks Fusin. Like three questions I go, one or two more rounds only, Justin. Sorry, I hold you for a long time. When the age difference between parents and children are more, like let's say parents are 40 years, children are 3-4 years, how do you help, how can we, the gap, you can bring it closer? That's an interesting question. Right. I don't think there's anything particularly that you can do other than love your child, be close to your child, be the teacher for your child. And yeah, I don't think there's anything that, if it is what it is. No, can I say something? Every adult has a child inside them. They cannot go to your age, but you can go to their age. And that's what I would say.
Play with your child. Yeah, that's yeah. Be It doesn't matter. It doesn't matter how often you're with your child. What matters is when you're with your child, are you with your child? not on top of things. Yeah, absolutely. Right. What are some of the routine exercises you can suggest for children? Okay, running is crucial for a child's development, physically, mentally, emotionally, socially. Children must run. Right. Children must ride bikes. They must climb trees. They must be active. They must be outdoors. It's very important that a child is outdoors and has a connection with nature as they grow up. It's crucial for the child further on down the track. Right. How to avoid I don't want my child to be shy on stage among friends. How to make them confident, how to make them present themselves confident. Well, being able to articulate things verbally gives you confidence. So if they can speak to an adult, to a parent, shake their hand and say, hello, how are you today, confidently, that resonates further down the line. Right. Well, Piyusin, you can go ahead because there are a few things already. ပထမမေးခွန်းကတော့လေကျမတို့မိဘနဲ့ကလေးကြားထဲမှာတဲ့ तू ကအသက်ကွာဟမှုပေါ့နော်ရှိခဲ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါကိုဘယ်လိုများယဉ်နှီးမှုရအောင်လုပ်လို့ရလဲလို့ तू ကပြောပါတယ်ရှင်အဲ့ဒီပုံမှာတော့လေသူ့အနေနဲ့ကတော့နံပါတ်1ကတော့ချစ်ပေးပါပေါ့နော်ကိုသားသမီးပေါ့အတိုင်းစားမရှိချစ်ပေးပါဒါတော့ကျမတို့မိဘတွေအားလုံးလုပ်မှာပါနော်နောက်တစ်ခါကျ be the teacher လို့ပြောပါတယ်တော့အရှိရဟာနဲ့ဆက်ဆက်သွားမှာပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ကလေးကိုဘယ်လိုကြီးပြင်းစေချင်တာလဲဘယ်လိုမျိုးပြုမှုစေချင်တာလဲဒီလိုမျိုးပြုမှုပေးရမယ် example အနေနဲ့ကျမတို့နေရပါမယ်နောက်တစ်ခါကျတော့လေ तू ပြောသွားတဲ့နောက်ဆုံးတစ်ချက်ကကြတော့ပေါ့နော်ကလေးနဲ့ကိုဘလောက်ရှိတယ်ဘလောက်ကြာရှိတယ်ဆိုတာထက်ဒီကိုရှိပေးတဲ့အချိန်က meaningful ဖြစ်ဖို့လိုပါတယ်ကျမတို့ဒီသူပြောချင်တဲ့သဘောကပေါ့နော်ဥပမာကလေးနဲ့ကိုက9မိနစ်ပဲအချိန်ဖြုံးနေဆိုလို့ရှိရင်လေဒီ9မိနစ်ကသူ့အတွက်ပဲဖြစ်ရမယ်ဥပမာကျမတို့ဖုန်းလေးကြည့်ပြီးတော့မှပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးမဖြစ်ရဘူးပေါ့နော်ဆိုဘလောက်ကြာရှိပေးလဲဆိုတာထက်ကိုရှိပေးတဲ့အချိန်မှာပြေဝရှိပေးဖို့လိုပါတယ်လို့အဲ့3ချက်ကိုတော့သူကပြောသွားပါတယ်နော်အဲ့ဒါအပြင်ကိုသူကကျမတို့မိဘတွေတွေ့တဲ့သူအကြံပြုစေခြင်းနဲ့လေ့ကျင့်ခန်းလေးပေါ့ခလေးနဲ့ဘာတွေလုပ်လို့ရလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့သူကပြေးပါတဲ့အဲ့တော့ပြေးတာပေါ့နော်သူကခလေးကိုကိုယ်ပိုင်းဆိုင်ရာရောစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာရောနောက်တစ်ခါ social လို့ခေါ်တဲ့ဒီပေါင်းသင်းဆက်ဆံရေးကိုပါသူကဖွံ့ဖြိုးစေပါတယ်အဲ့တော့ပြေးရပါမယ်နောက်တစ်ခါကျမတို့ဒီ riding bike ပေါ့နော်ဒီစပိန်စီးတာဖြစ်စပိန်စီးတာမျိုးပေါ့နော်ဒါမျိုးကိုလုပ်ရပါမယ်ပြီးအပင်စိုက်တာမျိုးပြီးတော့သူကပြင်ပမှာလုပ်ရတဲ့လေ့ကျင့်ခန်းမျိုးကိုလုပ်ပါပေါ့နော်ဆိုတော့တဘာဝနဲ့ထိတွေ့ရတဲ့လေ့ကျင့်ခန်းမျိုးကိုလုပ်ပေးပါလို့သူကအကြံပြုသွားပါတယ်ရှင်နောက်တစ်ခါကျတော့ကလေးကရှက်တက်တယ်ကိုယုံကြည်မှုမရှိဘူးဆိုရင်တဲ့သူကဘယ်လိုများပြောထောင်ပေးရမလဲဆိုရယ်မိကုန်းပေါ်မှာတော့လေသူကရှေ့မှာပြောသွားတဲ့အတိုင်းမှာပဲနော်ကလေးကသူ့ကိုယ်သူဖော်ပြတတ် express လုပ်တတ်အောင် articulate လုပ်တတ်အောင်လို့ကိုကလေ့ကျင့်ပေးရပါမယ်ပြောချင်တဲ့သဘောကခုနရှေ့မှာပြောခဲ့တယ်လို့ပဲပေါ့နော်ကိုကလေးဖြစ်ပေမဲ့ကိုကလူကြီးလေးတစ်ယောက်လိုပဲသူ့ပြောဆိုဆက်ဆံမယ်ဆိုရင် तू ကဒါကိုနမူနာယူပြီးတော့သူ့ကိုယ်တိုင်လည်း express လုပ်တတ်လာလိမ့်မယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကိုကလေးကိုစကားပြောတဲ့အခါမှာကိုပြုမှုစေခြင်းတိုင်းပြောမယ်ဒါဆိုကလေးကကိုတွေ့တဲ့အချိန်မှာလည်းနှုတ်ဆက်တတ်မယ်ပြောတတ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါတစ်ဖြစ်ဒီကနေစတာပဲပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးလူတစ်ယောက်ကိုတွေ့တဲ့အခါမှာဒါမှမဟုတ်ကိုယ့်ရဲ့မိဘကိုတွေ့တဲ့အခါမှာနှုတ်ဆက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်နှုတ်ဆက်တတ်တယ်ဒီကနေစတာပါပဲတဲ့ယုံကြည်မှုဆိုတာက yes Right. The last part of the question, I have a couple of questions, Justin. How to train my child to be patient? Then the second part of this is how, what should I do when they reject good advices? Okay. I think you have, for the first question, I think that you need to be stern. Right. You need to be the boss. They have made establishing that, yes. It goes back to discipline, parenting discipline, child discipline. Right. I think, regarding what was your second question? The second question is what should I do when they reject good advices? Second part of that question, I have one more question. Let them fail. Let them fail. Right. Failing is very important for a child. Right. And then show them that there is a better way. Yeah, the failure we can show, but successes we anchor.
we make them believe in themselves. Yes, there is a big saying about children. So let them fail and no. Okay, there I have one. The question was not very clear, but I think that the mother has 3 children, and the parents have 3 children, and say, what is something? They are very active children, it seems, and how to nurture the best for them. Okay, sorry, you're gonna have to repeat that. You're breaking up. How to nurture the best for 3 active children? If I have 3 active children, and how to nurture best? They're very active. They are troublesome also sometimes. Oh, I don't really understand the question, to be honest with you. Yeah, the question. How to nurture them. The question, that's a line of the question. Actually, the question I just translated a bit. How to, what could be the best? How can I bring the best in children that are extremely active, extremely, troublesome? They're the 3 children. Let's say they looks like okay. Okay, I think what the parents need to do is channel that energy into positive energy instead of negative energy. Sport, music. Sport's probably the number one. Have your kids playing sport. Channel that energy in sport. Right. Channeling, finding the ways to channel. Of course. Absolutely. Right. Right now, thanks, Pusin, you can go ahead. Yes. And yeah, we will, after that we will, I have something to say, and Justin will have something to say. Yeah. ပထမဆုံးမေးခွန်းကတော့ပေါ့နော်ခလေးကိုတီးခံတတ်အောင်တဲ့ဘယ်လိုများလေ့ကျင့်ပြိုးထောင်ပေးရမလဲဆိုတဲ့ပုံမှာ Mr. Justin ရဲ့အကြံပြုချက်ကတော့လေ be the boss ပေါ့နော်ပြောချင်တယ်ပေါ့တခါတလေမိဘဆိုတာလေမိဘရဲ့ power ကိုပြရမယ်ပေါ့နော်ရှေ့မှာသူပြောခဲ့တယ်လို့ပဲအသက်16နှစ်အထိသူ့ရဲ့ခံယူချက်ကတော့အသက်16နှစ်အထိကိုမွေးထားတဲ့ကလေးကိုပိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့တီးခံတတ်အောင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုရင်တော့ခုနပြောသူစီကန်းတွေချပေးရမယ်စီကန်းကိုလိုက်နာအောင်လို့ပြောရမယ်ပေါ့နော်စီကန်းကိုလိုက်နာအောင်လို့ပြောရမယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ပေါ့နော်နောက်ထပ်မိကွန်းတစ်ခုကကြတော့ပေါ့နော်မိဘကကောင်းစေခြင်းလို့ပြောတဲ့အကြံဉာဏ်တွေကိုကလေးကလက်မခံဘူးဆိုရင်ဘာလုပ်ရမလဲဆိုတဲ့မိကွန်းပေါ်မှာတော့လေ Mr. Justin ကပြောပါတယ်သူတို့ကို let them fail ပေါ့ပြောချင်တဲ့သူကလေနားမထောင်ဘူးဆိုရင်သူတို့လှုပ်ချင်တဲ့အတိုင်းလှုပ်ပါစီအဲ့တော့မှသူတို့ပေါ့ပြောရလို့ရှင်ကြာရှုံးတာကိုသိသွားလိမ့်မယ်အဲ့တော့မှသူတို့ကဒီရဲဟာမိဘကကြိုပြီးပြောနေသူတို့ဒါကိုမသိဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့လက်မခံဘူးဆိုရင်သူတို့ဝေအတိုင်းပေးလုပ်လိုက်ပါပေါ့နော်ပေးလုပ်လိုက်ပါသူတို့ကြာရှုံးတဲ့အခါမှာသူတို့ပြန်ပြီးတော့မှကိုစင်ချင်းသုံးသက်နိုင်ပါလိမ့်မယ်တခါတလေမှာကြာရှုံးခြင်းကလည်းသူတို့အတွက်အကောင်းဆုံးအောင်မြင်မှုအတွက်အကောင်းဆုံးအုံမြင့်တစ်ခုဖြစ်တယ်လို့သူကပြောသွားပါတယ်နောက်ဆုံးမိကုန်းကပေါ့နော်ကို့မှာကလေး3ယောက်ရှိရဲ့အဲ့ကလေး3ယောက်ဆုံးကအရန်ကိုပဲလှုပ်ရှားလို့နေအရန် active ဖြစ်လို့နေဒီကလေးတွေကိုဘယ်လိုထိန်းချောင်းရမလဲဆိုရင်မိကုန်းပေါ်မှာတဲ့ဟုတ်ပြီဒါဆိုလို့ရှိရင်ကလေးတွေကတော့ကလေးတိုင်းကတော့ငယ်ရွယ်တဲ့အချိန်မှာသူတို့ကလှုပ်ရှားတဲ့အရန်တွက်ကြတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါပေမဲ့ကိုကလေးကပုံမှန်ထက်ပိုပြီးတော့မှ active ဖြစ်နေရဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီသူတို့စီမှာရှိနေတဲ့ energy တွေကိုကိုကဘယ်မှာအသုံးပြုခိုင်းမလဲဆိုတော့ဆုံးဖြတ်ရပါမယ်အကောင်းဆုံးကတော့တဲ့သူကလေကိုလက်လှုပ်ရှားအားကစားပေါ့နော် sports ပေးလုပ်လိုက်ပါတဲ့အဲ့လိုပြောအကြံပြုပါတယ်ရှင် yes yes thank you Pusin and thank you once again parents for your time and hearing us I would say with my own personal experiences everything like nurturing children for the future parenting children of the future we need a lot of energy because they used to say in the airplane put belt you first put the belt for you first before you help your child and it comes back to the energy that you create I would say Justin does a lot of things because he has a lot of energy and I see that and sometimes I take break to get my energy break because at the school there is so much required so much energy is required and to manage and take the whole thing to the level so it's important the energy raise your energy take care of yourself take care of your health take care of your exercise needs nurture eat nutrition the right nutrition and
maybe we will come back, what is the nutrition for, that we can have in the family later. That is the energy takes us, to take care of them. When you have 3 active children of, let's say, 10 years, 12 years, 15 years, and the parents require a lot of energy. Even channeling the energy is something, but you need a lot of energy to channel that energy while you are working. So it is important to take care of yourself. That's one more thing. And I would like to, Justin, to say a few words. Sorry, Justin, for keeping you. It's 15 minutes beyond our plan. Yeah, please go ahead. Okay, look, thanks for having me. It was great talking with you again, Mohan. And look, I hope that I've been able to help your students' parents there who are listening to, maybe look at things a little bit different. Right. Yeah. Thank you. Thank Okay. you. One time I will invite you to, have a time with our students to train on some skills that you can. Thank you, Justin. And Okay. when you say a few words, we can all, Okay. Bye-bye. ကဲရှင်ကျမတို့လေဒီမှာမေခွန်းလေးတွေရထားပါတယ်เนาะကျမတို့ဒီနေ့မှာဖြေကြားနိုင်တဲ့မေခွန်းတွေအားလုံးကိုကျမတို့ Mr. Justin ကိုမေးပြီးတဲ့အခါမှာကျမတို့ဖုန်းခေါ်ပြီးတော့ဖြေကြားပေးပါမယ်ရှင်အဲ့ဒါလေးပြောချင်ပါတယ်အဲ့ဒါအပြင်ကိုဒီနေ့ကြွရောက်လာတဲ့မိဘတွေအားလုံးကိုကျမတို့ကြောင်းကူစားကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်အချုပ်နေနေကတော့ကျမတို့ကလေးတွေကိုပြုစုပြောထောင်မှုအတွက်ကျမတို့မိဘတွေကိုယ်တိုင်ကenergy ပေါ့เนาะခွန်အားရှိဖို့လိုပါတယ်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မို့လို့ကျမတို့မိဘတွေလည်းကိုအခီးယူဆိုင်ပြီးတော့မှခုနပြောသလိုပေါ့เนาะခွန်အားရှိအောင်လုပ်ရပါမယ်မှန်ကန်တဲ့အစားတောက်တွေကိုစားသုံးပြီးတော့မှကိုအားရှိအောင်ရင်လုပ်ရပါမယ်လို့ပြောချင်ပါတယ်ရှင့်ဟုတ်ကဲ့ဒီနေ့ကြွရောက်လာတဲ့မိဘတွေအားလုံးကိုကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ရှင့် If you have any questions for Justin, I would please write to us. Yes. And I will take the answer and bring it back to you. Thank you very much. Bye-bye, everyone. You have some questions and we will get back to them. Yeah. Yeah, thank you. Yes.